pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ayna wow! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite, awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy drama tayo. Ayna wow! Saan pay a nagawid ni Nana Usiang? Diak ammo, friend. Ayna wow. Apay a dimo ammo ket katugangam met daydiay? Saankami met a close. Ken maysa, saanak a napan idiay balayda. Ay, unay kan, friend. Pudno met, diak man ammo no apay a kagurak la unay ti panagruprupa ti katugangak. Adda kadi basolna kenka? Wenno adda inaramidna a dimo nagustuan? Awan met ketdi. Awan met gayam ket. Apay ngay a kaguram ti katugangam? Basta kasdiay, friend. Dimon saludsoden. Ay, unay kan, friend. Saan man a nasayaat ti kasta. Gurguraem ti padam a tao ket awan met gayam basolna kenka. No apay ngamin a ti katugangak ti pagsarsaritaanta a. Change topic man ngaminen. Nagadu a mabalinta a pagsaritaan. Daydiay pay laeng met. Kaano pay a nagawidkayo, Nanang? Ay, idi kalman laeng, Mayo, anakko. Kumusta met da Uncle idiay? Nasayaatda met. Ay, wen gayam. Alaem man daytoy. Ania dayta, Nanang? Pasarabok para iti apok. Imported dayta. Impaw-it ni uncle mo. Ayna wow. Agyamanak unay, Nanang. Awan aniamanna, anakko. Sigurado a maragsakan ti manugangko no kua. Sigurado dayta, a, Nanang? Imported, kunam man. Adda pay dilata a no kayatyo. Amangan met no awan mabati a para kadakayo. Adu daydiay. Siak laeng met ti mangmangan ditoy balay. Sigurado a saanko met laeng a maibus daydiay. Sukatak latta ngaruden iti nateng, Nanang, tapno adda met abastoyo. Oh, para iti anakta, baket. Ania dayta aya? Pasarabo ni Nanang para iti apona. Kitaemto, a. Idisom pay laeng dita. Adda gatas, dilata, ken dadduma pay. Ayna wow, idisom pay laeng dita kunak met. Addan sa met parikutmo, baket? Awan met ketdi. Apay ngarud a nakamisuotka? Ay, nabannogak laeng. Sika pay laeng ti agluto. Wen a, awan parikut dita. Kabaelak pay met ketdi, a. Umayka pay man ditoy, Mayo. Apay kadi, baket? Basta umayka, ta adda ibagak kenka. Mabiit laeng. Agawaam ta napateg ti ibagak kenka. Oh, ania ti parikut aya? Daytoy ti inted ni nanangmo. Wen, adda gatas ken diaper para iti anakta. Adda pay tsokolate ken dilata, baket. Kitaem man daytoy. Oh, expired metten dagiti intedna. Ha? Expired? Kitaem ta naisurat, a. November 17, 2025 met. Ay, wen. Makitam dayta nga aramid ti inam? Isublim dagitoy kenkuana, ta amangan no agsakittayo pay no kanentayo. Isublik ti pasarabo nga intedyo, Nanang. Ayna wow, apay nga isublim ngay? Expired met ngamin dagitoy, Nanang. Saan nga expired dagita, anakko. Kitaenyo ti tatakna, a. 2025 met amin. Kas koma iti daytoy gatas. November 17, 2025. Saan nga expiration date dayta, anakko. Ania? Manufacturing date dayta. Saan ngamin a maawatan ti dadduma a naisurat. Ngem siguradoak a saan nga expired dagiti intedko kadakayo. Saan a kayat ni baketko dagitoy, Nanang. Ay, ket ipalawagmo kenkuana, a. Amangan no dina ammo a manufacturing date dayta. Sabali met ngamin ti tatak dagiti produkto ditoy lugartayo. Ayan ngay ti expiration date ditoy, Nanang? Dayta man, nay, oh. I-Google Lens mo tapno makitayo. Sika metten ti makaammo a mangipalawag ken baketmo. Di met imbagak kenka nga isublim dagita a pasarabo ti inam? Apay nga inyawidmo pay laeng? Saan kano nga expired dagitoy, baket. Ania a saan nga expired ket no makitkita a 2025 ti expiration date na? Saan kano nga expiration date ti nakitata? Manufacturing date kano gayam. Ay, saan man a siak ti luklukuenyo? Gapu ta saanko a maawatan ti naisurat kadagita a produkto, luklukuendak metten? Saanak a mangmangan iti expired, ania? Ni baket met. Manufacturing date kano ngarud daydiay. Ay, basta! Saanko nga ipainum dayta a gatas iti putotmo. Narigaten. Saanak nga agbibisin iti pasarabo. Awan met imbagak nga agbibisinka iti pasarabo, baket. Agpalpalawagak laeng. Ay, panagruprupa pay la ngamin ti inam ket saanen a mapagtalkan. Aniat kunam? No ania ti nangngegmo, isu daydiayen. Nay, sadino ti papananyo, friend? Ken ania ngay ta awitmo? Pasarabo kano ti katugangak, friend. Ket pangipanam kadagita? Isublik kenkuana. Ay, nawaw. Apay nga isublim ngay? Wen a, ta expired met ti intedna kadakami. Delikado a kanen. Nan, kitaak man, friend. Oh, kitaem a. Agpapadada, 2025 amin. Nay, saan sa met nga expiration date dayta, friend. Panagkuna ket manufacturing date dayta. Malagipko ket, kasta met laeng diay impaw-it ni antik kadakami idi. Ay, isublik latta. Narigaten. Gapu ta saanko a maawatan ti nakasurat, ikkannak metten iti expired. Ha? Saan ngamin a mapagtalkan ket ti panagruprupa daydiay a baket. Ay na, saan koma a kasta ti panagsasaom iti katugangam, friend. Ala, mudtoy ta ipakitak iti asawak ti ibagbagam nga expired. Ay, saanen, friend. Isublik lattan iti katugangak. Wenno saan, ipadasmo pay ti ag-search iti Google sakbay nga agsaoka, tapno dika met mailawlaw-an, mare. Isublik dagitoy, nanang. Ay, nawaw. Apay nga isublim ket para kadakayo dayta, anakko? Saankami a mangmangan iti expired, nanang. Nay, saan pay met nga expired dagita? Ania a saan? Ket isu ti nakitak a nakasurat. Ala, mudtoy man ta kitaek. Gapu ta saanko a maawatan ti naisurat, kasta metten ti aramidenyo. Ay, anakko, daytoy ti manufacturing date. Daytoy met ti expiration date na. Saan laeng a maawatan, ta sabali ti suratda. Diay dadduma, adda ti nakasurat no mano a tawen sakbay nga ag-expired. Sika ti makaammo nga agbilang. Ay, saanen, kukuayo lattan. Ay, nawaw. Amangan no ania pay ti mapasamak kadakami no kanenmi dagita a pasarabo. Sadino ti naggapuanyo iti anakmo, Inggis? Iti ayan ti katugangak, Tatang. Insublimi ti expired a pasarabo nga intedna. Expired a pasarabo? Wen, adda intedna kadakami ngem expired met. Irasonna pay laeng a manufacturing date kano daydiay. Amangan met no pudno ti ibagbaga ti katugangam, anakko. Nangruna no imported ti pasarabona. Imported a talaga. Isu a saanko a maawatan ti nakasurat iti packaging na. Saanmo met gayam a maawatan? Ay na, Tatang, narigat ti agtalek iti daydiay a baket. Panagruprupana pay laeng ngamin ket saan a mapagtalkan. Kasano no pudno ti ibagbagana ket sika ti nagkamali? Ay, nawaw, talaga ketdi nga ugalina ti kasdiay, a. Ipagarupna siguro nga agbibisinak iti pasarabo, isu a kasdiay. Ket nag-search ka kadi met laeng, friend? Saanen a kasapulan dayta, friend. Adda met Google, friend. Tapno masungbatan met laeng a dagiti saludsodmo. Ken tapno saanmo a pagpanunotan iti dakes diay katugangam. Ay na, friend, saanen a kasapulan ta insublikon ti intedna. Ania? Oh, adda kadi parikut? Kasano ngay no saan gayam nga expired daydiay? Kasano no pudno ti ibagbaga ti katugangam? Di sikanto ti nakababain no kua, friend. Ay na, friend, agan-annadak laeng. Prevention is better than cure. Kitaem man no expired dayta, Jenny. Ne, dilata met dayta, nana. Dagitoy ti insubli ti manugangko ta expired kano. Panagkuna ket manufacturing date dayta, nana. Ngem ipilitna nga expiration date kano. Kinapudnona, dimmagas ni Mari Inggis ditoy balay idi naminsan nga aldaw. Ket nadakamatko met laeng ti maipapan iti manufacturing date. Ngem agpatangken met, nana. Ay, nagrigat la ketdin aya ti kastoy. Kayatko laeng met ti mangted iti pasarabo kadakuada. Ngem siak metten ti napadakes. Hay, talaga a kasta, nana. Narigat ti agpalawag iti tao a saan a makaaw-awat. Ala, kukuamon dagitoy, balasangko. Ay, nawaw. Ay, kua, saanen, nana. Alaem ketdin tapno adda sidaenyo. No saan a kayat ti manugangko, itedko latta kenkan. Adda reuniontayo inton Sabado, baket. Ay, ket mapanka no kayatmo. Sika ngay, dakayo iti anakta. Masadutak nga agbibiahe. Saan met nga adayo? Maysa oras laeng met ti biahe. Mapanka no kayatmo. Ania? No ibagak a saanak a mapan, dinak piliten. Amangan no maasarak ket ania pay ti maisawangko kenka. Ramanam daytoy, Mayo, anakko. Ania daytoy, nanang? Pasarabo ti kasinsinmo. Adda manen impaw-itda? Wen, ngem diakon kayat ti mangibingay kadakayo. Amangan no inton madamdama, ket siak pay ti mapadakes. Maawatankayo, nanang. No agsasao met ngamin ti asawam ket kasla adda nadagsen a basolko kenkuana, saan kano pay a mapagtalkan ti langak. Diak ammo iti asawak, nanang. Diak ammo no apay a pagpupudotannakayo. Narigat ti mangted iti tao a dina ammo ti mangapresiar. Datao pay ketdi a ti mapadakes. Siak lattan ti ibingayanyo, nanang. Diak maawatan ti katugangak, tatang. Apay manen ti katugangam? Kastoy ngamin, napan ni Mayo idiay balayda idi kalman. Okay. Inikkanna ni Mayo iti chocolate, ta adda gayam impaw-itda a package kenkuana. Ania ti parikut no inikkanna ti anakna? Ay, nawaw. Maiparbeng aya met ti kasdiay, tatang? Ania ti kayatmo a sawen? Ni Mayo laeng met ti inikkanna. Awan met ti para kaniak. Wen a, ta amangan no ikkannaka ket ibagam nga expired. Ania? Nalipatam kadin ti inaramidmo idi? Ibagbagam pay a saan a mapagtalkan ti panagruprupa ti katugangam. Makapatrauma met a ti kasdiay. Ha? Diay nasayaat ti intensionmo, ngem pagpanunotandaka pay iti dakes. Ay na, awan koma ti pagsakitan ti nakemmo, friend. Ay, kunak la ketdin no maawatannak, Jenny. Saan met gayam. Kas gayyemmo ket diak kayat ti agulbod kenka. Sigurado nga agduadua ni Nana Usiang ta kasdiay met ngamin ti inaramidmo idi. Basolko ngarud ita? Kunak met ngamin nga ag-search ka pay. Adda met Google, ngem dimo met inaramid ti imbagak gapu ta impagarupmo a husto ti ammom. Unayen? Pagadalam dayta, ta inton sumaruno, siguraduem a husto ti isawsawangmo. No nagkamalika, sika ti agpakumbaba, friend. Laglagipem a nagsasakit ti balikasmo idi iti katugangam. Ay na, madi ti rikna ti manugangyo idi saanyo nga inikkan iti pasarabo, nana. Ania kano ti pagsaksakitan ti nakemna? Wen a, ta ni kano Mayo laeng ti inikkanyo. Ay, nabalasangko, makapatrauma ngamin ti mangted kenkuana. Dayta met laeng ti imbagak kenkuana. Ket diak ammo a no naawatanna ti imbagak, nana. Isu met ngamin ti nagbiddut. Dina patien ti maibagbaga kenkuana. Ta ti adda iti panunotna ket dakes ti intensionko. Sapay la koma a, ta makaamiris metten, nana. No dadduma ngamin ket maysa met ni Mari Inggis, dina ammo nga aklonen ti biddutna. No adda parikutmo ken ni Nanang, idiretsom kenkuana. Parikut met nga ibagbagam, sika, Mayo. Wen a ta kumkumporme kano met ti istoriam kadagiti kalugarantayo. Saan a kumkumporme daydiay, ta ibagbagak laeng ti adda iti kaunggak. Panagkunam kadi ket adda maitulong dagiti kalugarantayo iti parikutmo ita? Ay, nawaw, adda imbagak aya a makatulongda? Apay ngarud a masapul nga istoriam ti mapaspasamak? Ulitek manen, a, no adda dimo kayat ken ni Nanang, idiretsom kenkuana tapno masungbatanna met laeng. One-sided ka met. Saan a siak ti pagpungpungtotem, baket. Ta ne, dandani maibusen ti pasensiak kenka. Siakon ti nangyeg iti vitaminsyo, Nanang. Ah, ni Mayo ngay, adda idiay balay. Ay, nawaw. Apay nga imbaonnaka pay laeng? Siak ti nagboluntario, Nanang. Ania? Kayatkay met la ngamin a makasarita. Maipapan iti ania? Maipapan iti expired a pasaraboyo. Ay na, saan nga expired dagidiay. Isu met laeng ti kunada kaniak. Ay, pasensiakayon, Nanang. Saanak ngamin a nag-research sakbay a nagsaoak. Mamatika ngarud a saan nga expired dagidiay. Wen, Nanang, nagul-ulimekak laeng idi naammoak a hustokayo, ta kasta unay ti bainko kadakayo. Ay na, sikanto met ngamin balasangko. Dimo patien ti ibagbagak ket nasayaat met ti intensionko. Biddutko daydiay, Nanang. Sapay la koma ta mapakawandak pay. Ngem dimo koman uliten ti kasdiay a, ta nasakit met iti riknak ti kasdiay nga isawsawangmo. Wen, Nanang, saanen a maulit. Ay, nawaw! Sakbay nga agsaoka, siguraduem pay nga umuna. Iti kasta, saan a masaktan ti rikna ti padam a tao, nangruna no nadalus met ti intensionda. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ay, nawaw! Programa a pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ay, nawaw! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite. Awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Lakay, kinasaritanak ti akinkukua iti balay. Ket, ania ti imbagana kenka? Ngumina kano ti abang. Ay, nawaw. Apay kano met? Diak ammo a. Isu met ti kunada. Kasano ngaruden dayta ngay? Pangalaanta iti pagbayadta ket mano laeng met ti matmatgedanta. Ay, dayta ngarud a. Masapul nga agbirokak iti sabali a pagnaedanta. Awan agnanaed iti balay ni Manang Vanessa, saan kadi? Awan, ammom met nga adda ni Manang idiay abroad. Ania ngata no kasaritam ni manangmo ta agcaretakerta idiay balayna? Ay, wen ania. Makatipidta pay no bilang man ta umannugot ni Manang. Wen a, saanta a magastosan iti abang. Ala, awagam ni manangmo tapno adda pagakaranta. Hello, Manang Vanessa! Ania diay kunam a napateg nga ibagam, adingko? Awan ti agnanaed iti balay nga impatakdermo, saan kadi, Manang? Apay? Awan ngamin pagakaranmi, Manang. Ay, nawaw. Ti sigud nga ab-abanganyo ngay? Ngumina kano ti abang, isu a planomi ti pumanaw ditoy. No umannugotka, Agnaedkami koma idiay balaymo, ta uray dakamin ti ag-caretaker. O, sige. Kayat kadi a sawen dayta a mabalinmi ti agnaed idiay, manang? Umannugotka? Wen, adda ken nanang ti tulbek, ngem kitaenyo a ta agdaluskayo. Wen, manang, awan pagdanagam ta saanmi a baybay-an ti balaymo. Nangidulinam iti tulbek ti balay ni Vanessa, lakay. Apay ti tulbek, baket? Itedko ken Alma. Ay, nawaw. Ania ti aramiden ni Alma idiay balay ni manangna? Napagsaritaanda kano ken manangna nga agnaedda idiay. Immannugot met ni Vanessa. Aya, nasayaat ngarud a no kasta tapno adda agdalus idiay. Wen ngarud, lakay. Manmano met ngamin nga agawid ni Vanessa. Wen a, ta kaykayatna metten idiay abroad. Mala, ibagamon no ayan ti tulbek, ta itedko ken Alma. Adda iti drawer, baket. Nainayon kadagiti gamitko. Bilinemto ni Alma. Ibagam a dida liwayan ti agdalus. Itay pay nga ur-urayenkayo, nanang. Ay, pasensiakan, anakko. Dimmagasak pay ngamin iti ayan ti kumarek. Ti tulbek ngay, inalayo kadi? Wen, adda ditoy. Kaano nga umakarkayo? Ita met laeng, nanang. Ni Eddie ngay? Nabati iti pagab-abanganmi. Madama ti panag-impakena. Ay, wen gayam. Diyo liwayan ti agdalus a. Ay, nawaw. Saankami met ket a dugyot, nanang. Palagip laeng, ta amangan no malipatanyo. Awatemon ti tulbek. Ay na, agyamanak, nanang. Agdardaraskayo kadi? Ay, saan met. Apay, adda ipaaramidmo? Ay, kua, tulongannakami koma no mabalin. No awan ti dadduma a lakadyo a. Ay, ket mabalin latta met a, anakko. Mala, ibagam no ania ti aramidek ta rugiakon. Mayat ti agnaed iti balay ni manangmo, baket. Ay, nawaw. Wen met ngamin. Mayat ditoy ta kumplito ti gamitna. Awan kadi ti planona nga agawid iti Pilipinas? Diak ammo a. Kaykayatna met ngamin idiay abroad. Husto met ketdi a, no saan pay nga agawid, tapno masulota ti balayna. Nakunam pay, lakay, no idi koma pay a napanunotta, di saanta koma a nagastusan iti abang. Ti napateg ita ket makatipidtan, baket. Sabagay, dakkel met ket ti 5,000 a baybayadanta iti binulan. Nakunam pay. Mala, aglutoka man ketdi ti pangaldawanta. Ania ti kayatmo, lakay? Adda pay karne a nabati iti ref. Isu lattan ti ilutom. Hay, makabannog met ti agtrabaho. Baket, adda napanunotko. Ania ti napanunotmo, Eddie? Adda napanunotko a pagkuartaanta. Ania ngay dayta a napanunotmo? Nakitak ngamin a dakkel ti maur-urnong ti kasinsinko iti balay a papaabanganda. Ha? Ni, ania ti kayatmo a sawen? Ania ngata no ipaabangta met ti bakante a silid iti balay ni Manang Vanessa? Ay, wen ania? Bed space, wenno saan, transient, kasdiay. Ammom ngarud no kasano, lakay? Agdalusta laeng. Inton kuan, agpost-ta iti Facebook no adda ti kayatna nga agabang. Mayat ti napanunotko a pagkuartaanta. Saanta a mabannog ditoy, baket. O sige, rugianta ngaruden ti agdalus, lakay. Agaramidak met iti Facebook account-ko tapno isu ti usarenta nga agbirok iti agabang. No mayat ti resulta ti planota, di uray saantan nga agtrabaho. Nakaawagka met, Manang Vanessa? Kayatkayo laeng a kumustaen. Kumustakayo metten dita balayko? Nasayaat met, Manang. Agkurri kadi pay dagiti appliances? Wen, Manang. Nasayaat met no kasta, tapno adda usarenyo ken Eddie. Wen a, ket agyamanak la unay, Manang. Aywananyo laeng dagiti gamitko dita, a. Ay, wen gayam, pagtrabtrabahuan ni Eddie ita. Ha? Ay, kua, iti sigud a pagtrabtrabahuanna met laeng, Manang. Naimbag man ta saan a nauma idiay. Saan met ketdi, Manang. Ay, wen gayam, kaanoka nga agawid? Saanak a sigurado no kaano. Ngem saan pay nga ita a tawen. Amangan no mabayag pay. Ala, Agpakadaakon ta agtrabahokami manen, adingko. O, sige, Manang. Agan-annadka a kanayon dita. Bye! O, ania ti imbaga ni manangmo? Kaano nga agawid? Mabayag pay, kunana met, lakay. Nasayaat met no kasta. Saan a mabalin a maammoanna ti ar-aramidenta. Ngamin, sigurado a saan nga umannugot daydiay. Amangan no makaunget pay ketdi. Daytoy ti koleksionta para ita a bulan, lakay. Nay, dakkel met, baket. Wen a. Dakkel pay ngem ti susueldoenta iti binulan. Ala, itedmo ngaruden ti bingayko, baket. Mabalinen dayta? Kuartakon daytoy? Wen a, dayta ti bingaymo ita a bulan, lakay. Ay, nawaw, nagmayaten. No kastoy a kanayon, mabalinen nga ag-resignak iti trabahok, baket. Uray siak a, agikkatak metten iti trabahok. Dakdakkel ti maal-alata iti negosio a napanunotmo. Uray saantan nga agtrabaho, agbiagta latta, lakay. Apay ngata a kasdiay, lakay? Ti ania, baket? Adda sabali a rupa a makitkitak iti balay ni Vanessa. Ay, kunak la ketdin no siak laeng ti nakadlaw. Adda met nakitak idi naminsan a limmabasak idiay. A, sino ngata dagidiay? Dayta ti saanta nga ammo, baket. Ania ngata no kasaritam ni Alma? No bisitada laeng dagidiay, imposible met nga inaldaw nga adda bisitada. Kasaritam ni Alma. Amangan no adda metten ti ar-aramidenda a saantayo nga ammo, baket. Wen man nga agpayso, mapanak iti ayanda kalpasan ti panaglabak. Ag-tricycle-kanton tapno dagus a makadanonka idiay, baket. Agkapekayo pay, Nanang. Agyamanak, anakko. Ania ti umayyo ibaga? Adda la ngamin pakasdaawanmi ken tatangyo. Ania met dayta a pakasdaawanyo, Nanang? Masdaawkami, ta nagduduma a rupa met ti makitkitami ditoy balay ni manangmo. A, sino ngay dagita? Ay, kua, Nanang. Bisitami. Kabagian ni Eddie. Kabagianna amin? Wen, Nanang. Agpasiarda ditoy lugartayo, ket awan ti dadduma a pagturoganda. Isu nga addada ditoy balay. Kasta aya? Wen, Nanang. Awan pagdanaganyo, ta awan met dakes nga ar-aramidenmi ken ni Eddie. Kayatmi laeng ti makatulong. Adda naammoak maipapan kada Alma ken Eddie, baket. Ania ti naammoam, lakay? Ipapaabangda met gayam ti balay ni manangda a Vanessa. Ay, nawaw. Nakadamagam met, lakay. Napanak iti ayanda itay, ket awan da Alma ken Eddie. Idi kinasaritak ti lalaki a naranaak idiay, nakunana nga agbaybayadda kano iti 500 per night. Ania? Taga-Manilada kano a nagpasiar ditoy lugartayo. Adda met laeng nakitak idi napanak idiay. Ngem ti imbaga ni Alma kaniak, ket kabagian kano ni lakayna. Nagulbod la ketdi ti anakta, baket. Unayen ni Alma. Illegal ti kasdiay nga ar-aramidenda. Ti dakesna pay, amangan no saan nga ammo ni Vanessa a kasdiay ti ar-aramidenda. Ibagakto ken Vanessa no umawag manen, lakay. Wen, baket. Ibagam, ta isu lattan ti makisarita kadakuada. No sika ngamin ket amangan no agsakit ti nakem ni Alma kenka. Ania ti kunayo, Nanang? Diay balaymo, ipapaabang da Alma iti sabali. Ania? Pinagbalinda metten a transient house diay balaymo. Ammom kadi? Ne, awan met nadakdakamat ti kabsatko kaniak, Nanang. No kasta ngarud, illimedda kenka, anakko. Sigurado nga awan permit dagidiay. Ay sus, delikado ti kasta nga ar-aramidenda, Nanang. Kasaritam ti kabsatmo. Diak kayat ti makibiang ta amangan no guraennak. Agbakasionak inton umay a bulan, nanang. Diyo pay laeng ibagbaga iti kabsatko. Siakto ti makisarita kenkuana. Naglukon dagita nga agassawa. Dayta ngarud, anakko. Libre la ngaruden ti panagnaedda iti balayko. Kasta pay ti aramidenda. Ay, nawaw. Manang, kaanoka pay a nagawid? Idi kalman laeng, nagdiretsoak iti ayan da nanang ken tatang. Ne, dika met nag-text kaniak, manang. Pudno kadi ti nadamagko? Ania ti nadamagmo, manang? Pinagbalinyo kano met a transient house ti balayko. Ay, nawaw. Asino met ti nakadamagam iti dayta, manang? Saanen a napateg no asino ti nangidanon kaniak. Ne, adda pay bisitayo. Ha? Ay, kua, manang. Napanunotmi nga ipaabang, ta sayang ngamin. Illegal ti kasta nga ar-aramidenyo. Awan permittayo para iti kakasta a banag. Saankayo pay a nagpakada kaniak. Mano ti bingay a kayatmo aya, manang? Ti kayatko ket isardengyo dayta a kalokuanyo. Dinak iramraman, a. Ay, nawaw. Apay a kasta ti panagsasaom, manang? Mabutengka kadi a maartapan isu a kasta? Siak? Mabutengak a maartapan? Ania koma ti pagbutngak ket balayko ti pagnanaedanyo? Ket no naglawag met, nasakit ti nakemmo ta adda napanunotmi a pagkuartaan. Sipud pay ngamin idi ket dimon kayat ti maartapan. Imbes nga agpasensiaka, kasta pay laeng ti ibagam kaniak. Ala, pumanawkay lattan tapno awan ti parikut. Ikkankayo iti makalawas a pawaywan. Ania ti nagsaritaanyo iti kabsatmo, Vanessa? Ay, marurodak ngarud ken Alma, tatang. Isu pay laeng ti natangsit nga agsasao. Ania ti imbagana kenka aya? Ipagarupna nga umapalak kadakuada. Imbes nga agpasensia kaniak, ibagana pay laeng a mabutengak kano a maartapan. Ay, agkalintegan pay la ngamin. Nakunayo pay, tatang. Dina panunoten nga illegal ti inaramidda. Pinagbalinda ketdin a transient house ti balayko. O ket, ania ngaruden ti planom ita? Papanawek ida, tatang. Makaammoda metten iti biagda. Diak kayat ti sakit ti ulo. Nangruna pay ket dida ammo ti agpakumbaba. Isuda pay ketdi a ti natangsit. Ay, nawaw, papanawennata ni manangmo? Wen, makalawas laeng ti intedna a pawaywayta. Madlaw ngamin nga umap-apal. Ania la ketdi metten ni manangmo? Hay, mabuteng la ketdi daydiay a maartapan isu a kasdiay. Managimbubukod met daydiay a kabsatmo. Mayat la ngaruden ti biagna idiay abroad, kasta pay laeng ti aramidenna. Nakunam pay. Addanto aldaw daydiay a Vanessa, lakay. Addanto, kunak la ngaruden. Alaenyon ti tulbek, nanang. Ania ngamin ti inar-aramidyo ken lakaymo? Ay na, saantayon a pagsaritaan ti maipapan iti dayta a banag, nanang. Maysa laeng ti siguradok ita. Ania ngay dayta? Mabuteng ni Manang Vanessa a maartapan isu a daydiay. Kayatna a pumanawkami. No apay ngamin a pinagbalinyo a transient house ti balayna? Ay, saan a dayta ti pudno a makagapu, nanang. Ay, agtanangka, anakko. Panunotem a libre ti panagnaedyo iti balayna. Ngem ania ti inaramidyo? Nagbalinkayo nga abusado. Di wen laeng, kukuana ti balayna. Ania ngay koma ita? Sika pay laeng ti natangsit ita. Ay na, agbalbaliwka, anakko. Awan ti nasayaat a pagbanagan ti tao a kasta. Pimmanawdan, lakay. Ania ti imbaga ni Alma kenka ngay, baket? Nagadu ti dakes a saona kontra iti kabsatna. Ay, nawaw. Imbes nga agkiddaw iti pasensia. Dina ngarud ammo ti agpakumbaba, lakay. Husto met ketdi no pimmanawda, tapno masursuroda met ti tumakder iti bukodda a saka. Saanda metten nga ubbing ket. Sabagay, adda puntom, lakay. Saanta a mababalaw ni Vanessa no kasdiay ti desisionna. Ta na-pride met ngamin diay maysa nga anakta. Masapul nga agtrabahota manen. Ay, wen ngarud a. Agsubliak iti sigud a pagtrabtrabahuak. Sika ngay? Awan pay ngarud. Ay, nawaw. Agsapulka iti pagtrabahuam a idi. Saan a mabalin nga agil-iladka laeng ditoy balay. Ammom met nga adda manen bayadanta nga abang. Makaurayka kadi met. Masapul nga agtrabahotan. Ditan urayen a maibus ti kuarta nga indulinta sakbay nga aggunayta. Wen, ammok dayta. Saan a masapul nga ibagam. Daydiayto met ngamin a kabsatmo. Imot. Ammona nga awan papananta, papanawennata pay laeng. Ay, saanta a mababalaw ni Manang ta adda met nagkamalianta. No nagpasensiata siguro kenkuana, amangan no mapakawandata pay, ket saandata a pinapanaw. Ay, nawaw! No ammom a sika ti nagbiddut, sursuruem ti dumawat iti pasensia. Dimo ingato ti pride mo, tapno saan a marurod ti tao kenka. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ay, nawaw! Programa a pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ay, nawaw! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite. Awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Naibusen ti bagas ni Tatang. Naggapuak idiay balay itay. Kaano laeng met idi nangipaw-itak, Manang Karen? Ay, nawaw. Naibus ngaruden. Masapul a mangipaw-itka manen. O sige, mangipaw-itak no maalak ti sueldok, Manang. Ay, wen gayam, naibus met laengen ti maintenance ni Tatang. Awan kadi ti nabati iti impaw-itko a kuarta para iti maintenance ni Tatang? Mano laeng met ti impaw-itmo idi? Ammom met a nangina ti magatgatang ita. Kitaekto no adda mabati iti sueldok, Manang. Ay, napangaasim ta siguraduem. Saan a mabalin a saan nga ag-maintenance ni Tatang. Dakami ti kaasi ditoy no kumaro ti an-annayenna. Wen, Manang, dika madanagan ta mangipaw-itakto. Nasayaat met ngarud no kasta. Dimo liplipatan a. Ammom met a dakami ti mangas-asikaso ken Tatang ditoy. Apay a dimmawatka pay la ngamin iti kuarta ken adingmo? Wen a, ta pagrebbenganna met dayta kas anak. Mabalin met a data pay laeng ti gumatang iti bagas ni Tatang. Ay, nawaw. Dika man aginbabaknang sika, Nelson. Tapno adda met maitulongta a. Saan a mabalin a ni Arlene laeng ti aggasgastos. Apay ketdin ngay a saan? Gapu ta adda idiay abroad, isu aminen. Ket isu ngarud ti adda kuartana. Ken maysa, mangipaw-it a ta saanna met a maasikaso ni Tatang. Saan met a narigat nga asikasuen ni Tatang, ta ammona pay met ti ar-aramidenna. Saanka a mabannog ta napigsa pay. Masapul laeng nga adda maintenance-na. Ay, basta. Bay-anta a ni Arlene ti aggastos para ken ni Tatang. Ket sika met ngay, ania ngay ti maitulongmo iti amayo? Kabaelan ni Arlene dayta, lakay. Sika ketdi met. Ania? Agpasentroka kadi, Karen, kaanakan? Wen, ante. Mapanko alaen ti kuarta nga impaw-it ni Arlene. No kasta, adda manen impaw-itna? Adda, ante. Para met ken ni Tatang ti kuarta nga ipawpaw-itna. Nasayaat no kasta. Pagtitinnulonganyo nga asikasuen ti amayo. Ay, wen a, ante. Kanayonko met a sarungkaran iti pagnanaedanna. No apay ngamin a diyo kayat ti agnaed iti old house-yo? Ay na, adda met ti kallapawmi, ante. Ken maysa, uray no sabali a balay ti pagnanaedanmi, saanmi met a baybay-an ni Tatang. Kasta a, diyo liwayan ti sumarungkar. Nangruna ket lakayen ni tatangyo. Ay, nawaw. Ammomi daytan, ante. Ay, wen gayam, awan ipaw-ityo? Adda koma ipagatangko, ngem amangan no mataktakka. Ania ti ipagatangyo aya? Asukar ken mantika koma balasangko. No saggaysa a kilo laeng, mabalin met, ante. Ala, mabiit laeng ngarud ta alaek ti igatangmo. Kumustaka, kabagis? Nangyegak iti prutas para kenka. Agyamanak unay, kabagis. Kumusta metten ti riknam? Nasayaat met. Awanen ti nasakit? Adda maintenance ko, kabagis. Naimbag laengen ta adda impaw-it ni Arlene. Ay wen, ni Arlene laeng sa met ti aggasgastos para kenka. Isu nga agpayso, umay laeng itultulod ni Karen ditoy balay. Pagtitinnulonganda koma a. Madlawko ngarud a mabambannog metten ni Arlene. Dina laeng maidiretso. Wen a, ta saan met a mabalin nga isu laeng ti mangted iti kasapulam, ket adda met ni Karen. Rumbeng laeng a pagtinnulonganda nga agkabsat. Dayta ti saan a mapanunot ni Karen, kabagis. Ania ti ar-aramidenyo ditoy balay, Tatang? Adda kadi ni Nelson, Karen, anakko? Adda trabahona ita, Tatang. Apay kadi? No mabalin la koma ket ipatarimaanko ti bubong ti kusina. Agtedted ngamin no kasta a matutudo. Ay, nawaw. Ibagayo a ken ni Arlene ta mangipaw-it iti kuarta. Saanen. Apay a saanen? Amangan no agreklamo ti kabsatmo no isu a kanayon. Iti ania a gapu koma nga agreklamo ket no awankayo, awan met iti ayanna ita. Dakayo koma met ken ni Nelson ti mangipatarimaan. Saan met ketdi a dakkel ti magastos. Urayenyo ti ipaw-it ni Arlene, Tatang. Ibagak a mangipaw-it no umawag manen. Mangipaw-itka ta kaasi ni Tatang no agtudo. Mabalin met siguro nga ipatarimaanyo pay laeng, Manang. Ay, nawaw. Kasano nga ipatarimaanmi ket awan ngarud ti kuarta? Masapul a mangipaw-itka. Awan kuartak ita, Manang. Awan kuartam kunam ket agtrabtrabahoka met dita abroad. Pagtinnulonganta koma nga ipaay dagiti masapsapul ni Tatang, Manang. Ay na, naimbag kenka a ta awan pay asawam, awan pay anakmo, ken sigurado a dakkel ti sueldom dita abroad. Adda met iyur-urnongak, Manang. Ay na, awanen ti adu a sao. Mangipaw-itka ta para met laeng ken ni Tatang dayta. Apay ngamin a siak amin? Tumulongka met a. Naa, ammom met a dakami ti kaduana ditoy. Ammok a saan a narigat nga asikasuen ni Tatang ta napigsa pay met. Ammona ti ar-aramidenna. Ay na, nagadu la ketdin a saom. No dimo kayat ti mangipaw-it, saan laeng. Imot! Pudno met ti naibaga ti kabsatmo. Pagtinnulonganyo nga ipaay ti masapsapul ti amayo. Saankayo koma nga agpinnatudon. Oho, imot ketdi a daydiay nga Arlene. Tapno awanen ti adu a sao, tarimaanekon ti bubong ni Tatang. Adda kuartam aya? Mano laeng met ti magastos idiay. Repair laeng met ti maaramid. Ay, nawaw. No agsasaoka, kaslaka baknang. Awan imbagak a kasta. Ti laeng kaniak ket agtinnulongkayo iti kabsatmo. Dika man agbalin nga imot, sika, Karen. Kabaelan ngarud ni Arlene ti mangtangdan iti mangtarimaan iti daydiay a bubong. Ania ngarud met ti maitulongmo ken ni Tatang? Kabaelak met ngamin a tarimaanen daydiay a bubong ket. Saan a masapul a mangalakayo iti sabali a tangdananyo. Ha? Diak ammo kenka, Nelson. Wenno, kayatmo a tangdanannak pay ti kabsatmo a mangtarimaan iti bubong ni Tatang, isu a kastaka? Amangan no adda pay kuartayo a mabalin a mabulod, Auntie Marta. Pangalaak koma ngay iti kuarta ket awan met pensionko. An-anuem ti kuarta aya? Ay, kua, Auntie. Mausar koma no ipatarimaanmi ti bubong ti balay a pagnanaedan ni Tatang. Apay ngamin a masapul nga aggastoskayo? adda met ni lakaymo. Ket libre ngarud manen ti serbisio ti asawak. No kasta, kayatmo a purdiaen pay laeng ni Arlene ti asawam? At least ni Arlene ta adda trabahona. Ken awan pay anakna, ta saanda met a nagkasar iti nobiona. Uray awan pay bukod a pamilia ti kabsatmo, pagrebbengam latta ti tumulong kas anak. Ania? Uray ania pay ti estadoyo iti biag, pagtinnulonganyo latta. Saan a nasayaat nga agpinnatudonkayo. Dika agbalin nga imot. Saan a nasayaat nga ipasam iti kabsatmo ti responsibilidadmo koma a kabsatna. Kasar da Arlene ken Jake ita, baket. Dika mapan aya? Masadutak a mapan. Ay, nawaw. Apay koma ket kabsatmo daydiay? Ania koma ita no kabsatko? Tallo a tawenen ti napalabas sipud nagapakayo. Dimo kayat a maurnos ti parikut iti nagbaetanyo? Di uray saanen a maurnos, awan nasakit a bakrangko. Aniaka la ketdi metten, baket? Ay, dika agsao a kasla ammom ti amin, sika, Nelson. Diak met makita ni Karen. Saan kano nga immay, kuna ti manugangko, kabagis. Ay, nawaw. Apay kano met? Wen a, ta adda saanda nagkinnaawatan ken Arlene idi. Ay, nakabagis, nabayagen daydiay a. No saanak nga agbiddut, tallo a tawenen ti napalabas. Tallo a tawenen ti napalabas, ngem agingga ita, saan pay a naurnos. Ni Karen met ngamin no maminsan, saan a makaaw-awat. Dayta met ti diak kayat kenkuana. No ania ti ammona, ipilitna met nga isu ti husto. Nakunam pay, kabagis, dina ammo a tulongan ti kabsatna. Gapu ta adda kuarta ni Arlene a kabsatna, isu metten ti namnamaenna. Agnaedkayon ditoy balay, Tatang. Ay, nawaw. Apay koma ket adda met balayko a pagnaedak. Awan ngarud kaduayo idiay. Kabaelak met nga uray agmaymaysaak laeng. Maymayat latta a no ditoy balay ti pagnaedanyo, tapno maasikasukayo met laeng. Nakababain met a ken ni lakaymo. Ket no ni lakayko ti nangibaga nga agnaedkayo ditoy balay, Tatang. Aya? Wen, tapno adda kano kaduami. Ngem saanak a komportable ditoy. Maymayat ditoy, Tatang. Nalawa ti arubayan. No kayatyo, dimulaanyo iti natnateng tapno adda met liwliwayo. Sadino ti nangipananyo kadagiti gamityo, Tatang? Iti ayan ni Arlene. Idiay ti pagnaedanyo? Wen, anakko. Ay ket, nasayaat a no idiay ti pagnaedanyo, Tatang. Masapul a ma-repair manen ti old house-yo. Wen ngarud, adu metten ti dadaelna. Tulongankayon, Tatang. Addan sa met trabahom. Nalpasen, Tatang. Half day laeng ti trabahok ita. Ala man ngarud, Nelson. Tulongannak man. Iti ayan met gayam ni Arlene ti pagnaedan ni Tatang. Ay, ket nasayaat a, tapno mapadasan met ni Arlene. Tapno adda met serbina a. Ay, nawaw. Apay a kasta manen, baket? Mano a tawenna idiay abroad. Mano a tawen a dina naasikaso ni Tatang. Panawen metten tapno bumawi. No agsasaoka, kasla narigatanka la unay. Naa. Napigsa met ni Tatang. Ammona ti ar-aramidenna. Sinobraam man ngamin ti istoriam. Ay, nawaw, pudno met ti ibagbagak. Mano a tawen a siak ti nangas-asikaso ken ni Tatang. Dika agsao a kasta, ta ammok a saanka a narigatan ken Tatang. Ta kas nakunak itayen, napigsa pay ni Tatang. Ammona ti ar-aramidenna. Umaykayon, Tatang, ta mangantayon. Ha? Mangantayon, kunak. Ni lakaymo ngay? Nagrubbuaten a, Alas 6 iti agsapa ti duty-na. Kasta aya? Umunaka latta a mangan. Ay, nawaw, alas 8 iti agsapa, Tatang. Alas 10 wenno alas 11 koma. Nasapa la unay ti alas 8. Tatang, no kayatyo pay ti agbiag iti napaut, mangankayon. Saanak a nairuam a masapa ti pannanganko, ken saanak a nairuam a mailutlutuan. Ne, apay, saannakayo nga as-asikasuen ni Manang Karen? Sagpaminsan laeng met. Kunakto pay ket. Ngem no umawag kaniak, ay apo, kasla nagadu ti sakripisiona para kadakayo. Napanak dita balay ni tatangyo itay, ket awan gayamen dita. Iti ayan met gayam ni Arlene ti pagnanaedanna. Rumbeng laeng a tapno adda met serbina nga anak, Ante. Ay, nawaw. Apay a kasta metten, Karen? Tapno pagserbianna met ni Tatang a. Mano a tawen met a siak ti nangas-asikaso ken ni Tatang. Isu nga isu metten a ita. Saan met a narigat nga asikasuen ni tatangyo ket. Ay, basta. Husto laeng a napan ni Tatang idiay tapno mapadasan met ni Arlene. Ay, nabalasangko. Saan man a nasayaat ti kapanunotan a kasta. Di uray pay agnaed ni Tatang idiay agingga't tungpal biagna. Pagtinnulonganyo nga asikasuen ti amayo a. Ay na, nalpasakon, Ante. Ni Arlene metten a. Dimo ipaidam ti tulongmo, kaanakan. Saan a nasayaat ti kasta a galad ti maysa nga anak. Ania ti ar-aramidenyo ditoy balay, Tatang? Umaykayo laeng sarungkaran, Karen, anakko. Ket, kumusta ti biagyo iti poder ni Arlene? Mayat met ketdi. Saandak met a baybay-an ti kabsatmo. Husto a, tapno adda met serbina nga anakyo, Tatang. Ania? Rumbeng laeng nga itedna dagiti masapsapulyo ta adda ket ngarud kuartana. Uray adda kuartana, agtinnulongkayo latta koma. Oho, isu metten a. Nalpasakon, Tatang. Inaramidkon ti responsibilidadko kadakayo. Ania? Ania ti masapulmo? No awan aramidem, mabalin kadi a kaduaem ni Tatang, Manang? Apay, sadino ti papanan ni Tatang? Agpa-check up koma. Ay, nawaw, sika metten a ti makaammo. Apay a siak manen ngay ti asitgam? Itedko met ketdi ti kuarta a pagpa-check up-na. Idi nag-abroad-ka, siak ti nangas-asikaso ken ni Tatang. Nalpasen ti responsibilidadko kenkuana. Wen a, ngem kuartak met ti gasgastosenyo idi. Awanak ditoy Pilipinas, ngem mangipawpaw-itak met iti kuarta a para ken ni Tatang. Ay, basta. Nalpasakon. Sika metten ita, Arlene. Sige. Siakon ti makaammo ken ni Tatang. Ngem aramidem met a ti kas iti inaramidko idi addaak idiay abroad. Mangtedka iti kuarta para ken ni Tatang. Ania? Binulan no agpaw-itak idi. Isu nga ita ta addan ni Tatang iti poderko, binulan met a mangtedka iti kuarta a gastosenna. Ay, nawaw. Pangalaak ngay iti kuarta nga itedko ket awan met natalged a trabahok. Maan-ano ngamin aya no kaduaem ni Tatang nga agpa-check up, ta kuarta met ni Arlene ti gastosenyo? Isu koma metten a ti makaammo. Ay, nawaw. Agpanunotka man met ngamin, baket. Ket isu met ti ar-aramidek. Idi adda ni Arlene idiay abroad, sika nga agpayso ti nangasikaso ken ni Tatang. Ngem binulan met nga agpaw-it ni Arlene. Naa. No ti kayatmo ket aramidenna ti kas iti inaramidmo para ken Tatang idi, inaramidna met ti rumbeng babaen ti panagpaw-itna ti kuarta. Sika pay ngarud ti nangiruruar iti kuarta a gastosen ni Tatang. Awan ngarud kuartak, ay na, Apo. Ammom met gayam nga awan kuartam. Ania laeng met diay kaduaem ni Tatang nga agpa-check up? Saan met a komplikado daydiay. Ken isu laeng met ti maitulongmo, ta awan met kuartam. Ala wenen, kaduaekon ni Tatang nga agpa-check up tapno awanen ti adu a saoyo. O, kasta a. No awan maitulongmo a kuarta, bumawika iti sabali a wagas. Kasta ti maiparbeng nga aramidem kas anak ken kabsat. Kumusta ti check-up ni Tatang? Ania ti imbaga ti doktor? Normal kano met dagiti laboratory test-na, ngem masapul nga obserbaran. Awan inresetada nga agas? Vitamins laeng met. Adda ginatangyo? Wen, adda. Kaano manen ti check-up na ngay, Manang? Ay, ket no maibus ti vitamins na, a. After 2 weeks kano manen tapno makasigurado tayo. Sige. No busy ka, siakto manen ti mangkadua ken ni Tatang. Agyamanak, Manang. Kasta ti kayatko. Tulongannak ta saanko a maaramid amin. Ay, nawaw! No para iti nagannaktayo, rumbengna laeng a pagtitinnulongantayo. Nangruna kadagiti agkakabsat. Saantayo nga agpipinnatudo. Baknangka man ken saan, aramidem ti kabaelam tapno tumulong kadagiti nagannak kaniam. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ay, nawaw! Programa a pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ay, nawaw! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite. Awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Ay, nawaw. Nagadu metten dayta nga adobo, Marjorie, anakko. Iparamanko ken ni Nonoy, Tatang. Ania't kunam? Iparamanko ken Nonoy a kalugarantayo, kunak. Ay, nawaw. Agraramanka met. Adda nobia ni Nonoy, saan kadi? Ania koma ita no adda nobiana? Iti ania a gapu nga ikkam iti adobo? Anianto laengen ti panunoten dagiti tattao kenka? Adda nobiana, kunayo, ngem awan met makitak nga iyawidna dita balayda. Ti damagko ket OFW ti nobiana. Saan met siguro a dakes ti mangibingay iti grasia a naawattayo. Diak ammo kenka. Nagadu la ketdin nga ammok. Mabiit laeng, umayen. Naimbag a malemyo, Nana Flora. Sika met gayam, Marjorie, nakong. Adda kadi ni Nonoy, Nana? Adda iti siledna. Adda kadi masapulmo iti anakko? Isu ti gagarak, Nana. Kayatko a makita ken makasarita ti anakyo. Ala, mabiit laeng ngarud ta ayabak. No malpas ti kontratam, dimon irinrenew, Aimee. Apay koma ket kayatko ti makaurnong. Saanmon nga irenew ta agkasartan. Siakon ti agtrabaho para iti pamiliata. Makitanto a. Sayang met no saanko nga irenew. Nasingpet dagiti amok. Saanka kadi a nabannog? No para iti arapaapko, anusak a. Ala, adagenka dayta. No ania ti planom, anusak lattan ti aguray. Agyamanak unay, Nonoy. Sige, agpakadaakon ta agtrabahokami manen. Agan-annadka a kanayon dita, ha? I love you. Nonoy! Nonoy! Apay kadi, Nanang? Adda bisitam, anakko. Sino ti bisitak, Nanang? Ni Marjorie a kaarrubatayo. Kayatnaka kano a makasarita. Ay, nawaw. Aniaman ngatan ti ibaga dayta a babai? Rummuarka, ta sika ti makisarita kenkuana, anakko. Ania ti masapulmo, Marjorie? Para kenka. Ay, nawaw. Ania dayta? Adobo para kenka. Pasensiakan ngem saanko nga awaten dayta. Ne, apay ngay? Sayang met no dimo gayam kayat. Amangan no ania pay ti panunoten ti nobiak. Dika madanagan ta saanna met a maammuan no dimo ibaga kenkuana. Saanak a kas iti pampanunotem. Loyalak iti nobiak, ania? Ammok met dayta. Diak kayat ti agaramid iti banag a pagsakitan ti nakemna. Isu a pasensiakan. Parasida laeng met. Maudi koma daytan. Saan a maiparbeng ti kasta nga ar-aramidem. Amangan no ania pay ti panunoten dagiti kalugarantayo no makitada nga um-umayka ditoy balay. Ania ti imbagana kenka, anakko? Adda adobo nga itedna koma, ngem saanko nga inawat, nanang. Amangan no agsakit ti nakemna ket guraennaka. Maymayaten ti kasdiay tapno saan a mangnamnama kaniak, ken tapno ammona ti paglugaranna. Sabagay, adda puntom, anakko. Nangruna ket adda metten ni Aimee a nobiam. Nakunayo pay, nanang. No umay manen, ibagayo a sardengannakon. Diak kayat ti gulo, nanang. No kasta ti kayatmo, kasta ngarud ti aramidek, anakko. Agyamanak unay, nanang. Ay, wen gayam, kumusta metten ni Aimee idiay abroad? Nasayaat kano met. Kaano ngay nga agawid? Awan pay naibagana, nanang. Anusantayo nga urayen, a. Nagkari met ketdi nga agpasiar ditoy lugartayo no agbakasion ditoy Pilipinas. Kay, ania ngay? Saanna met la nga inawat ti sida nga itedmo koma? Saan ngarud, tatang. Nagadu a single dita. Ni Nonoy pay la ngamin nga adda nobiana ti nagustuam. Ay, nawaw. Isu ngarud met ti kursonadak, tatang. Dika man agar-aramid. Ania't ammoyo ngay? Amangan no napimpintasak ngem iti nobiana. Uray pay napintaska, no saan a sika ti kayatna, awan maaramidam. Adda pay, tatang. Diak ammo kenka. No kasta, nagbakasionka gayam? Wen, agpasiarak koma dita lugaryo. Ay wen, kayatdaka a makita ni nanang. Sabatennakto ngarud idiay terminal, a. Mabalin latta met. I-text mo laeng no ania nga oras nga addaka idiay tapno ammok met. Wen, ag-textakto kenka. Ay wen gayam, ania ngay ti kayat ni nanangmo a pasarapo, ta isu ti gatangek? Komporme lattan. Saan met a napili ni nanang. No ania ti adda, isu lattan a. Kasano ngay no dina magustuan ti gatangek? Ay, nawaw. Sigurado a magustuanna uray ania pay dayta. Nangruna pay no naggapu iti manugangna to be. Masapul nga agdalustayo, nanang. Ay, nawaw. Ania ti okasion aya? Awan met ketdi, ngem adda agpasiar ditoy balay. A sino met ngay? Ti manugangyo to be. Ah, no kasta, nagawid ni Aimee. Wen, nanang, ket kayatna ti agpasiar ditoy lugartayo. Ay, nawaw, apay a dimo imbagbaga a nasapsapa? Kaibagbagana laeng kaniak, nanang. Diakto pay ammo nga adda gayamen ditoy Pilipinas. Ay, nawaw, masapul nga agpasalunak ngarud a. Nakababain met kenkuana no kastoy ti itsurak a madanonanna. Ni nanang a talaga. Napintaskayo latta met nga uray saankayo nga agpasalon. Dinak man bulaen, sika, Nonoy. Nakitayo diay babai a kadua ni Nonoy, tatang? Wen, apay kadi? Isu siguro daydiay ti nobiana. Ay, nawaw. Apay a siak ti pagsaludsodam? Adda koma ti ammok dita ngay. Ni Nonoy ti kasaritam a. No daydiay man ti nobiana, exotic beauty met gayam ti kayatna. Exotic beauty met nga ibagbagam? Ket isu met, tatang. Kunak man no nakitayo ti babai nga inyawidna. Napintas met ti babai a nakitak a kaduana. Diay pandak, tatang. Agpadakayo laeng met. Saan a. Dinak ikumpara kenkuana, ta sabali met ti pintasko, tatang. Naggapuanyo, Nana Flora? Iti ayan ti kumarek, adda la napanko intulod. Adda ibagam? Adda nakitak a babai idiay balayyo, nana. Asino daydiay? Ah, ni Aimee daydiay, nakong. Isu daydiay ti nobia ni Nonoy, nana? Isu nga agpayso. Adda kadi parikut? Ah, exotic beauty gayam ti kayat ni Nonoy, nana. Exotic beauty? Ket wen met, nana. Napintas met ni Aimee, a. Adda aya imbagak a pangit, nana. Napintas met. Exotic beauty a kunada. Apay ngarud a kasta ti katawam? Kasla adda kayatmo a sawen? Awan met ketdi a, nana. Naragsakak laeng. Diyo ngamin ikkan iti dakes a kaipapanan ti panagkatawak a. Aniat kayat a sawen ti exotic beauty aya, Nonoy? Exotic beauty? Wen. Nakangngeganyo met iti dayta a sao, nanang? Ni Marjorie a, exotic beauty kano ni Aimee. Idi kuan, sabali ti katawana. Ania? No siak a nakangngeg, ket kasla uy-uyawenna met ti nobiam. Uy, kontrolenyo ti bosesyo, nanang. Adda ni Aimee iti kusina. Madama ti panaglutona. Amangan no mangngegna ket masaktan ti riknana. Nakalutoakon, Nonoy. Umaykayon ta mangantayon. Wen, umayen. Oh, nangngegyo met siguro daydiay, nanang. Mangantayo pay. Diyon dakdakamaten dayta exotic beauty. Nagawid met gayam ti nobiam nga exotic beauty. Apay a kasta ti katawam? Ah. Iti kasta a tono ti bosesmo, ammok lattan nga adda sabali a kayatmo a sawen. Asano met ngamin? Dimo imbagbaga nga exotic beauty gayam ti kayatmo. No imbagam a nasapsapa, saan koma a nasayang ti orasko kenka. Uray ania pay ti ibagbagam, ni Aimee ti kapipintasan iti imatangko. Ken kasano koma a nasayang ti orasmo kaniak, saanak met a nagdaton kenka? Maawatak met ketdi no apay a mahiligkayo iti exotic beauty a kunada. Pangngaasim, ta dimo dadaelen ti aldawko. Ay, nawaw, ibagbagak laeng ti pudno, ania? Dika sumardeng. Kayatmo ti apa, ha? Maminsan pay a kasta ti ibagam kaniak, makaramanka a talaga. Ania? Kalpasan ti mano a tawen a panagurayko, naikallaysaka met laengen, Aimee. Agyamanak ta nauraynak, Nonoy. Huston ti abroad, a? Siak metten ti agtrabaho ita. Wen, isu ti nagtulaganta, saan kadi? Congratulations kadakayo a dua, Nonoy, Aimee. Agyamankami la unay, nanang. Ania ti kayatyo a merienda? Saankami pay a mabisin, nanang. Inton madamdama manen a, nanang. Siguradokayo kadi? Wen, nanang. Ibagaminto no mabisinkami. Ala ngarud, agsubliak iti ayan da abalayan Cecil. Payapayannak laeng no adda kasapulanyo, a? Naimbag pay diay exotic beauty nga ibagbagam, inkasardan. Ay, nawaw. Ania koma ita kaniak, tatang? Dika umapal. Awan makagapu tapno umapalak, ania? Ammok a nasakit latta ti nakemmo, ta sabali ti inkasar ti lalaki a kursunadam. Awan bibiangko kadagita a tattao, tatang. Nasakit ania? Saan ngamin a nasayaat nga uyawem ti itsura ti padam a tao? Ammoyo ti kayat a sawen ti exotic beauty, tatang. Saan a panaguyaw daydiay ania? Saan a panaguyaw kunam, ngem no agsasaoka idi, ket kasla katkatawaam ti nobia ni Nonoy. No apay ngamin nga isubliyo dayta, ket napalabas metten dayta, tatang. Sika met gayam ti mangaw-awir iti apokom, kabsat. Wen a, ta busy da nanang ken tatangna. Karuprupa la unay ni Nonoy ti putotna. Saan a mailibak, kabsat. Ay, na, siak met ngata. Kaano met ngata a maaddaanak iti apo? Ibagam ken ni Marjorie a, ta makiasawa metten, kabsat. Gasatnan sa met ti agbaak. Awan metten ti mailaw-an. Nagadu a kalugarantayo. Diak man ammo iti anakko, kabsat. Diak ammo no ania met ti planona iti biagna. Kumusta ti lakadmo, Aimee, baket? Nasayaat met, lakay. Ipa-renovate ko ngaruden ti sari-sari store ni Nanang no kargaanyo manen. Wen man, lakay, isu pay met a no adda gumatang. Wen a, tapno adda met laeng pakakumikumanyo ken Nanang. Wen ngarud, masiksikuranak nga agtugtugaw laeng ditoy balay. Saanka a nairuam, isu a kasta, baket. Ay, wen gayam. Ex mo daydiay a Marjorie, saan kadi? Ay, saan a. Kursonadak laeng idi. Ngem saanak a nagdaton kenkuana. Apay a nasaludsodmo? Wen a, ta naranaak idiay paradaan itay. Ket from head to toe met ti panangkitana kaniak. Ay, umapal laeng siguro kenka. Ngamin, sika ti inkallaysak. Kunam lan asino met a kapipintasan. Ay, nawaw. Asino ti napintas? Daydiay nga Aimee a. Apay manen ni Aimee? Naranaak idiay paradaan itay. Ket ay na, diak magustuan ti kasdiay a panagruprupana, Tatang. Apalmo ketdi a dayta. Ay, nawaw. Daydiay nga exotic beauty ti apalak. Saan a pulos, Tatang. Uray dimo aklonen. Ammok lattan. Makiasawaka ketdi metten tapno saan a dayta biag ti kaarruba ti bambantayam. No exotic met laeng ti kinapintas wenno kinaguapoda, uray saanen, Tatang. Ania? Danunoy ti limmabas. Makimisa man siguro dagidiayen. Ay, saan a masapul nga ibagayo, ta nakitak ida, Tatang. Ket apay ngarud a kasta ti itsuraem? Nalidayka met. Ay, kaano met ngata, Tatang? Ti ania? Kaano met ngata a mabirokak ti lalaki a kas ken ni Nonoy? Kasano koma nga adda mailaw-an kenka ket nakauy-uyawka met ngamin? Saan met, Tatang. Ay, dika man agkalintegan. Exotic beauty kunkunam iti asawa ni Nonoy idi. Positibo met ti kayatna a sawen ti exotic beauty. Koma a, ngem madi met ti tono ti bosesmo. Agkatawaka pay tunggal ibagam ti exotic beauty. Ngem ania nga ita? Kadakayo a dua, sika ti awan pay asawana. Napalabasen dayta, Tatang. Naamirismo met siguron ti biddutmo, ania? Naglawag a dayta nga ugalim ti maysa a makagapu no apay a saan a nagdaton ni Nonoy kenka idi. Ammok daytan, Tatang. Agbalbaliwka ngaminen, anakko. Agsingsingpetka, ta bareng adda pay mailaw-an kenka. Ay, nawaw! Dimo uyawen ti pisikal a langa ti padam a tao. Dika mangibalikas iti dakes a sao. Aramidem no ania ti umno. Iti kasta, awanto ti pagbabawiam inton dumteng ti maudi nga aldaw. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ay, nawaw! Programa a pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ay, nawaw! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite. Awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Kumustakayo ken Tatang dita, Nanang? Nasayaat latta met, anakko. Dakayo ngay, kumusta dagiti appo? Nasayaatda met, Nanang. Kaano ngay nga agpasiarkayo ditoy? Kinapudnona, planok ti agawid dita. Kaano? Inton umay a bulan, Nanang. Ipadasko man met ti agbirok iti balitok dita. Ay, nawaw. Awan balitok ditoy, anakko. Ipadasko latta. Adda ngamin nabuyak ket. Ania ti ammotayo ngay? Amangan no agsuerteak met. Nangina ti balitok ita, Nanang. No adda balitok ditoy, amangan no idi pay a naibus. Ammom met dagiti tattao ditoy. Alistoda no pagkuartaan ti saritaan. Basta, agawidakto dita, Nanang. Amangan no adda dita ti solusion ti parikutmi iti kuarta. Na, kalkalpasmo laeng a nangan, ngem agil-iladka ketdin dita. Dinak disturbuen, ta adda pampanunotek, baket. Ay, nawaw, alas 8 iti agsapa, Rodelio. Dika agtrabaho aya? Saanen. Saanen a kasapulan, baket. Iti ania a gapu a dika agtrabaho? Adda sabali a planok. Ania? Nangina ti balitok ita. Isu nga agawidak pay iti lugar da Nanang ken Tatang. Ay, nawaw, agpanunotka man a naimbag, Rodelio. Ipadasko man met ti agbirok iti balitok. Amangan no daytoyen ti bumaknangantayo. Agtrabahoka ketdi, saan a dayta balitok ti adda iti panunotmo. Ay, dika agsasao iti kasta. Ta no agballigiak iti planok, mairanudkanto met laeng. Ania ti kunam, baket? Agawid ni Rodelio? Wen, lakay, immawag itay bigat. Apay kano nga agawid? Agbirok kano iti balitok ditoy lugartayo. Amangan kano no ditoy ti ayan ti solusion ti parikutda iti kuarta. Ania? Adda aya met balitok ditoy? Diak man ammo iti daydiay a putotmo. Amangan no agbambannogto laeng. Sikanto ti makisarita kenkuana, lakay. Wen a no dumngeg. Impadas da Pare Goryo ti nagbirok idi napalabas a tawen. Awan met naalada nga uray maysa gramo la koma no isu. Istoriaemto iti putotmo tapno ammona. Ay, nawaw, bulbulong manen, baket. Anusantayo a, ta isu laeng met ti adda. Dimo met ngamin kayat ti agtrabaho. Dika makaaw-awat met. Adda ngarud isagsaganaak. Ania manen dayta nga isagsaganaam? Ay, nawaw. Imbagak met kenka ti planok. Ti planom nga agbirok iti balitok? Wen a, aniat' ammom ngay? Amangan no agsuerteak met a kas kadagiti mabuybuyak iti Facebook. Ay, awan lat' ammok dita, Rodelio. Mapanka man ketdi iti store ni Sita. Umutangka iti naimas a sidaentayo. Adda pay utangtayo a saan a nabayadan. Bayadakto no bumaknangak. Sika ketdi met. Ay, saanen. Nakababain met iti kumarek. Na, mapanka ketdin. Siak ti makaammo nga agbayad, kunakto met. Saanmo pay a sigurado no adda balitok idiay, ngem kasta metten ti panagsasaom. Patiennak kadi, baket. Iti saan nga agbayag, baknangakton. Hay, saan a siak ti ibaonmo. No kayatmo ti umutang, sika ti mapan. Umutangak man, Mare Sita. Pasensiakan, ngem saanak pay nga agpautang ita, Rodelio. Ay, nawaw. 1 kilo a baboy laeng met ti utangek. Saanak pay nga agpautang, ta awanen igatangko iti lakok no mautang amin. Dika madanagan, ta agbayadakto met laeng. No ania ti imbagak, isu ti masurot. No, dimon sa met ammo a dandaniakon bumaknang. Ania? Dika madanagan, saanka a piliten no dimo kayat ti agpautang. Naa. Ngem, daytoy ti tandaanam. No siak ti bumaknang, huyokanto met kaniak. Adu ti balitokmi, dimon sa met ammo, ha? Apay ngarud nga umutangka no adu met gayam ti balitokyo? No siak ti bumaknang, saanakto a gumatang ditoy istormo, uray pupuotem. Ay, nawaw. Saan man a siak ti butbutngem, sika, Rodelio? No saanka a gumatang, pumanawka iti sangoanak. Ania ngay, pinautangannaka? Nakaim-imot met daydiay a kumarem. Ibagbagakto met ngamin kenka. Mabusorak iti daydiay a Sita. Apay ngamin nga ipilitmo ti umutang, ket awan ngaruden ti maipautangna? Dimo nakita aya a bassit ti naidisplay iti istorna? Bayadakto, kunak met. Ay, nawaw, dimo ipilit ti kayatmo. Irespetom met ti desision ti padam a tao. No siak ti bumaknang, saankonto met a pagan-ano ti gumatang iti istorna. Dika agsao a kasta, ta saan met a sigurado ta planom. Ngem ammok a dakkel ti posibilidadna nga agballigiak. Urayenyo laeng. Aguraykayo, Minda. Narigat ti kasta, Rodelio. Kasla agbilbilangkan iti piek a saan pay a napessaan. Talaga kadi nga ipilitmo ti agawid, a? Agawidak, ta kayatko met ti bumaknang. Imbes nga agtrabahoka ketdi. Ay, nawaw. Kanayon laengen a kontraem ti planok. Suportarannak kadi met, a. Wen a, ta no agsasaoka, ket kasla sigurado nga adda balitok idiay. Adda kenka no dinak patien. Sayang laeng ti trabahom no panawam. Mano laeng met ti sueldomi idiay? Ket no above minimum met ti sueldoyo? Above minimum a, ngem iti kinangato ti magatang, saan nga umanay daydiay a pagbiagantayo. At least, sigurado nga adda sueldom. Dimo man ngamin kontraen ti planok, Minda. Kasano nga agballigita no kastaka met? Hay, makaammoka. Awan met denggem a sao. Nakababain laeng kadagiti kalugarantayo dagiti isawsawangmo. No siak ti bumaknang, kunkunam ketdin. Sadino ti papanan ni lakaymo, Mare Minda? Agawid kano idiay lugarda, Mare. Kasano ngay ti trabahona? Pinanawanna ta agbirok kano iti balitok idiay lugarda. Ania? Dayta ngamin ti nabuyana ket kayatna met nga aramiden. Ah, dayta diay ibagbagana a balitok. Wen, Mare. Adda kano aya ti balitokyo, Mare? Saan nga ammo ni lakayko ti lawlawatenna, Mare. No adda balitokmi, ay ket saankami koman nga agrigrigat ita. Ti balitok laeng iti panunotna ti palpalastogna. Advance met gayam ni lakaymo. Ay, nakunam pay, Mare. No agsasao, ket kasla sigurado nga adda mabirokanna a balitok idiay. Narigat ti kasta, Mare. Kasla agbilbilang iti piek a saan pay a napessaan. Ay, kasta met laeng ti imbagak kenkuana. Ngem ipilitna met ti kayatna. Nanang, rugiakon inton bigat ti planok. Ay, ket kasaritam pay ni tatangmo a no ania ti maibagana. Ay, nawaw. Apay pay laeng? Ammok ti ar-aramidek, ania? Awan ngarud balitok ditoy. Adda, nanang. Dakayo ketdi met. Ay, anakko, sayang laeng ti trabahom a pinanawam. Nangina ti balitok ita, nanang. Uray pay nangina no awan met mabirokam. Sayang laeng ti bannogmo. Siguradoak a saan a masayang ti bannogko. Agtalekkayo kadi kaniak. Ammok ti ar-aramidek. Ay, nawaw. Daytoyen ti bumaknangak, kunakto met. Saan a nalaka ti kasta a planom, Rodelio, anakko. Diyo nakita ti gamit nga insangpetko aya, tatang? Nakitak. Kas kuna ni nanangmo, awan balitok ditoy. Adda, tatang. Impadas da Tatam Goryo ti nagbirok idi napalabas a tawen. Ngem awan a pulos nakitada. Amangan no kammali ngamin ti proseso nga inaramidda. Sayang laeng ti bannogmo no ipilitmo nga aramiden ti planom, anakko. Ammok a saan a masayang, tatang. Apay aya a natangken ti ulom? Diak maawatan no apay a kontraenyo ngamin ti planok. Dimi laeng kayat a masayang ti bannogmo. Ngem no kayatmo a padasen, sige laeng, tapno mapnekka. Ni Rodelio ngay? Adda idiay karayan, baket. Ania? Binaybay-akon, ta amangan no ibagana manen a konkontraentayo ti planona. No adda balitok idiay, adda koma naala dagiti kalugarantayo idi. Dayta ngarud ti saanna a pampanunoten. Ay, narigat nga agpayso ti agsasao. Amangan ketdi no guraennata. Ket no sabali ti riknana iti imbagak kenkuana. Agulimekta latta ngaruden, lakay. Wenen a, bay-anta nga aramidenna ti kayatna. Wen a, tapno awan met la ti maibagbagana kadata a dadakkelna. Ken tapno mapaneknekanna a pudno ti maibagbaga kenkuana. Agkapeka pay, Rodelio. Agyamanak, Nanang. Ket adda nakitam wenno nabirokam a balitok? Awan pay ngarud. Makalawasmo metten idiay karayan. Saan pay siguro nga ita ti aldawko, Nanang. Na. Ipadasko manen inton bigat. Ay, nawaw. Saanka pay a nabannog? Kayatko met ti makaiggem iti balitok. Kayatko ti bumaknang. No nagtrabahoka ketdi koma, di adda koma kuartam. Nalaklaka ti bumaknang no adda balitok, Nanang. Saan pay a nagawid ni lakaymo, Mare Minda? Saan pay ngarud, Mare. Ay, nawaw. Nabayag metten iti lugar dagiti dadakkelna. Tallo a bulanna idiayen, Mare. Awan pay nabirokanna a balitok aya? Apay a saan pay nga agawid ngay? Diak ammo, Mare. Ay, nawaw. Saan nga imaw-awag kenka? Immawag, ngem dina met imbaga no kumusta ti lakadna idiay. Amangan met no adu metten ti inurnongna a balitok idiay. Naimbag a no adda balitok, Mare. Kasano ngay no bannogna laeng gayam ti naurnongna? Mano a bulanen nga agbirbirokka iti balitok, ngem agingga ita, awan latta met. Sayang ti bannogko, Tatang. Adda ngamin nabuyak iti Facebook ket adu a balitok ti nabirokanda. Amangan no saan met a ditoy. Diak ammo, Tatang. Ania ngaruden ti planom ita? Mabainak met nga agawid, Tatang. Ay, nawaw. Ania koma ti pagbainam? Wen a, ta impampannakkelko a bumaknangak. Ta gayam, awan maalak a balitok ditoy. Apay ngamin nga inun-unaam? Ti ammok a ket adu ditoy, Tatang. Inton sumaruno, saan a masapul nga iwaragawagmo ti planom. Nakababain ti agpakita kadakuada, Tatang. Awan met ngarud pagtrabahoam ditoy. Garden laeng ti ammomi a trabaho. Ngem dimo met kayat ti aggarden. No siak ti sika, agsublikan iti sigud a pagtrabtrabahoam. Ay, agim-impakeka met gayam, anakko. Agawidakon, Nanang. Naimbag man ta napanunotmo ti agawid. Awan met gayam balitok ditoy. Di met imbagami ken tatangmo nga awan balitok ditoy. Ipilitmo la ngamin ti kayatmo. Sayang laeng ti aldawko ditoy, Nanang. At least, napaneknekam a pudno ti bagbagami ken ni tatangmo. No dimngegak koma kadakayo, saan koma a nasayang ti orasko. Ania ngayen ti ibagak kadagiti kalugaranmi? Sa pay inis-istoriak a bumaknangakon. Ay, awanen a. Imbabainmo laeng ti bagim. No adda la pagtrabahoak ditoy, saanakon nga agawid idiay. Agawidka ketdin. Kaasi met ti pamiliam a pinanawam. Narigat ti biag idiay, baket. Ket ayan ngay ti balitok nga ipanpannakkelmo? Awan ngarud. Ay, nawaw. Apay nga awan? Awan met gayam balitok idiay. Ania ngay ti panunoten dagiti kaarrubatayo no kasta laeng? Ania ngarud ti maaramidak ket awan ngarud? Ti diak ngamin kayat kenka ket ipalastogmo a dagus. Saanmo pay nga inaramid, ngem no agsasaoka, kasla siguradokan. Tulongannak man ketdi, tapno saanak a maibabain. No agsaludsodda, ibagam a saanak a natuloy iti ayan da Nanang ken Tatang. Ibagam nga adda sabali a napanak. Ket no ammoda nga iti ayan da Nanang ken Tatang ti napanam? Ha? No siak ti bumaknang, kunkunam pay kadakuada. O, ania ngay ita? Saanka met ngarud a bimmaknang. Hay, nakababainka la unay, Rodelio. Nagawid met gayamen ni lakaymo, Mare? Wen, Mare, idi pay maysa nga aldaw. Masdaawak laeng, ta sabali met ti nagnaanna itay bigat. Aya? Wen, Mare, saan metten nga iti sangoanan ti istorko ti nagnaanna. Mabain siguro kenka, a, Mare. Ay, nawaw. Apay met, Mare? Wen a, ta awan met nayawidna a balitok. Kunak man no adu ti balitokda, Mare. No siak ti bumaknang, kunkunana kaniak idi ket. Nagpatingga laeng iti sao, Mare. Uray maysa a gramo, awan a pulos inyawidna. Ania? Isu nga ita ket mababain kadagiti kalugarantayo. Natangkento met ngamin ti ulona. Ay, nawaw. Kasta unay ti bainko kadagiti katrabahoak, baket. Anusam a? Ang-angawendak payen. Ay, nawaw. Basolmo met laeng no apay nga ang-angawendaka. Sikanto met ngamin. Awan naiggamam a kuarta, ngem nagadun nga ibagbagam. Makababain la unay. Anusam, ta sika met laeng ti nangaramid iti pakaibabainam. Ania ngata no agabroadak laengen? Agplanoka manen nga agabroad. Inton kuan, nagadu manen nga istoriam. Saanen, baket. Agul-ulimekakon tapno saanak a mapabainan. No awan ngamin agsaludsod, agtalnaka lattan. Dika agbalin a parammag. Dimo ipalastog ti maysa a banag a saan pay met a sigurado, ta narigat no umun-una ti sao. Naawatam a, Rodelio? Wen, baket. Ay, nawaw! Dika agsao a kasla siguradoka iti amin. Dimo ipasindayag ti maipapan inton bigat, ta dimo ammo no ania ti sumaruno a mapasamak. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ay, nawaw! Programa a pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ay, nawaw! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite. Awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Agyamanak, ta in-date-nak manen iti daytoy a restaurant, Henry. Awan aniamanna, Tinay. Aramidek basta para kenka. Nagustom kadi ti makan nga in-orderko? Ay, wen a, nabsogak ngarud unay. Kaano manen nga agdetta ngay? Sika ti makaammo a, ngem mabalin kadi nga inton sumaruno nga agdate-ta ket dimonton itugot ti driver-mo? Apay ti driver-ko? Saanak a komportable kenkuana, Henry. Ay, nawaw, apay met, nasingpet met ni Robert. Tunggal makitak ti panagruprupana ket maas-asarak kenkuana. Ania? Asino di babai a kaduayo a nang-restaurant, Sir Henry? Ni Tinay daydiay. Tinay? Wen. Asino Tinay iti biagyo, sir? Ay, nawaw. Apay a saludsodem met aminen? Kayatko la a maammuan, sir. Nakitak ngamin a nasingedkayo iti tunggal maysa. Kua, business partner laeng ni Tinay. Dimo ngamin ikkan iti dakes a kaipapanan dagiti makitkitam, a? Business partner? Agmanehoka ketdi, ta agawidtan. Amangan no ania manen ti panunoten ni ma'am-mo no marabiianta nga agawid. Ammom metten diay tao. Ania ngata no agdate-ta met, honey? Aniat' kunam? Nabayagen idi naudi a nagdate-ta ket. Oh, ay, pasensiakan. Ngem diak kayat ti rummuar, honey. Ay, nawaw. Saanka met a kasta a sigud a. Saan koma a big deal dayta, ta ni nabambannogak iti trabahok. Ammom met nga adu ti trabaho ti asawam. Agpudnoka man kaniak. Ay, mangrugika man a kunakon. Un-unaankan. Awan sabali a babai iti biagko. Sika laeng, Lilian. Siguradoka? Ibagak kadi no saanak a sigurado. Ania ti parikutmo, Lilian, my friend? Dakkel ti nagbaliwan ni lakayko, friend. Ania? Saanen a sweet ni Henry kaniak. Maikawaak ketdin. Ay, nawaw. No kaano a dadakkelen dagiti annakyo? Dayta ngarud, friend. Sabali ti agparparikna kaniak. Ania ngay met ti agparparikna kenka? Amangan no adda manen ti babaina. Babaero ngamin daydiay idi ket. Dina ammo ti makontento iti maysa. Adda ebidensiam nga adda babai ti asawam? Awan ngarud, friend. Kasaritam ti driveryo a. Amangan no adda ammona a dimo ammo. Ay, wen ania? Ni sir mo ngay? Saan pay a nagawid, ma'am. Ket, apay a nagawidka no awan pay ni sir mo? Awan ngamin ti pagparadaan idiay, ma'am. Agteksto kano, kalpasan ti meetingna. Agpudnoka man kaniak. Adda kadi ti babai ni sir mo? Ha? Babai, kunam, ma'am? Wen, sabali ngamin ti atapko ket. Awan pay met nakitak a babaina, madam. No kasta ngarud, bantayam a naimbag ni sir mo. No adda makitam ket ibagam a dagus kaniak. Ket, matuloy kadi ti bakasion a planota, Henry? Apay ketdin a saan? Amangan no sumurot manen ti driver mo. Kasano a ma-enjoyta ti bakasionta no kasdiay laeng? Relaxka laeng, ta siak ti makaammo iti drivermi. Agrasonak nga adda seminarko. Iti kasta, saan nga agduadua dagiti kabbalayko. Di, sigurado a sumurot manen ti driver mo no ibagam a seminar ti papanam? Awan pagdanagam, ta nalaka la nga kasarsarita ni Robert. Siguraduem laeng, Henry. Wen kadi, kas nakunak itayen, awan rumbeng a pagdanagam, ta siak ti makaammo iti amin. Okay. Adda seminarmi idiay Manila inton umay a lawas, honey. Ania? Ket masapul a mapanak, ta para met iti pagsayaatan ti negosiotayo daydiay. Ay, nawaw. Adda aya imbagak a dika mapan? Kasla alanganenka met ngamin. Palubosanka, ngem sumurot ti drivertayo. Isu ti agmaneho para kenka. Wen a, mabalin latta met. Siguraduem laeng a seminar ti gagaram idiay Manila. Wen, ania koma ti sabali a gagaraek idiay ngay? Amangan met no adda ti babai a kaduam. Oh, no adda man babai a kaduak, ket dagiti padatayo met laeng a negosiante, ken dagiti business partnerstayo. Siguraduem laeng ta no adda ti maduktalak, dakeska a talaga kaniak. Wen kadi, baket. Awan pagdanagam ta pudno ti ibagbagak kenka. Ket awan pay ni Elma? Awan pay ngarud, friend. Ay, nawaw. Apay ngay nga awan pay? Nag-textak met kenkuana. Imbagak nga agpa-home service ta ita. Amangan no paumayen daydiay. Ni Henry ngay, diak met nakita. Adda seminarna idiay Manila, friend. Ket, napaneknekam kadi nga adda babaina? Saan pay ngarud, friend. Dimo kinasarita ti driveryo? Ni Robert? Amangan no adda met ammona, ta isuda met ti kanayon nga agkuyog. Kinasaritak ni Robert, ngem awan kano met ti nakitana. Imbagam koma a bantayanna ti asawam. Amangan no adda metten kalokuan nga ar-aramidenna, isu a kunam a dakkel ti nagbaliwanna. Nakitam daydiay, Robert? Ti ania, Sir Henry? Kunak la ketdi no nakitam. Ay, nawaw. Addan sa met kayatyo a sawen, sir? No aniaman ti makitkitam, kabayatan ti kaaddata ditoy, agulimekka lattan. Ha? Dika agipulpulong ken ni mammo. Ta amangan no ikkanna manen iti dakes a kaipapanan. Wen, wen, sir. Dayta ti kayatko kenka. Nalakaka a kasarsarita. Ala, sumurotka kaniak, ta agmeriendatayo pay. Saanak pay a mabisin, sir. Sumurotka ketdin. Narigat ti mabisinan, nangruna ket mano nga oras pay ti biahetayo. Ania metten? Tunggal adda papanam ket kanayon a sumurot dayta a driveryo. Nasingpet ni Robert. Nalaka laeng a kasarsarita, Tinay. Wen, ngem saanak a komportable kenkuana, kunak la ngaruden. Dimo la ipadpadlaw a maas-asarka kenkuana, a, ta amangan no makadlaw met. Hay, ania pay ngay ngarud? Awan met maaramidak no kasta ti kayatmo, Henry. Addatayo metten ditoy. Kasano a ma-enjoyko ti agbakasyon no adda met dayta a lalaki, alaman? Sabali met ti pagturoganna, ken saan met nga inoras a kaduata. Ay, uray pay. Panagruprupana pay laeng ket kasla saanen a mapagtalkan, Henry. Namigatka kadin, Robert? Nalpasen, sir. Siguradoka kadi a seminar ti gagaram ditoy, sir? Nay, apay a kasta metten ti saludsodmo? Nakitak ngamin a sweet kayo iti daydiay a Tinay. Kasla adda relasionyo a dua. Ay, nawaw. Awan, a, awan. Apay a pagpanunotam iti dakes ni Tinay? Di met imbagak kenka a business partnermi laeng daydiay? Ditoy hotel kadi ti venue ti seminaryo, sir? Wen, urayenmi laeng dagiti agpaseminar. No kayatmo, mabalin met nga agrelaxka pay. O, mangtedak iti kuarta para kenka. Ay, nawaw. Saanen, sir. Awatem ketdin. Adda bar iti asidegtayo. Saanen, sir. Amangan no mabartekak ket diak ammo ti ar-aramidek. Alaem ketdin toy kuarta. Allowance mo kabayatan ti kaaddatayo ditoy. Kumusta ti seminaryo idiay Manila, Robert? Amangan no adda ti babai ni sir mo idiay? Awan met, madam. Pudno kadi ti ibagbagam kaniak? Wen, madam. Apay ngarud a kasla madanaganka la unay? Kua ngamin, madam. Pangaasim ta ibagam ti pudno kaniak. Adda ti babai ni sir mo, saan kadi? Kua ngamin, diak kayat ti mairamraman iti parikutyo. Driverak la ngamin. Ammok nga adda ti ammom a diak ammo. Kasano laengen no mairamanak iti parikutyo, madam? No ibagam ti pudno kaniak, siguraduek a saanka a mairaman. Ammok ken mariknak nga adda ti babai ni sir mo. Anayko, anayko. Daytoy pay. Anay, anay, danogka ta sipat metten ti pamayam. Apay a kumabilka ngay, Lilian? Kitkitaem a matmaturog ti tao. Asino daytoy a babai, ha? Ha? Nangalaam iti dayta a ladawan? Saanen a napateg no asino ti nangisend kaniak. Ni kadi Robert? Ay, dimo iramraman ti driver tayo. Ti kayatko a maammuan ita ket no asino ti babai a kaduam. Babaim dayta, saan kadi? Ay, agpalawagak, honey. Honey ta rupam? Awananka iti bain? Tapno dimo met kuna, itedko ti wayawayam. Nawayakayo nga agdenna iti babaim. Awan bibiangko kadakayo. Ay, pangaasim, ta dimo ibagbaga kadagiti annakta ti maipapan ken ni Tinay. Maammuandanto ti kalokuam, Henry. Saanmo a mailimed ti kinababaerom kadakuada. Awanen, saanen a kayat ni madammo a maturogak iti siledmi. Apay ngamin a nagbabaika, sir? Nakapimpintas ni madam. Isukatmo ketdin iti kasdiay a klase ti babai. Tulongannak koma, Robert. Awan maaramidak no maipapan iti dayta a banag, sir. Apay ngamin a babaerokayo? Ay, saan met a. Ay, nawaw. Babaerokayo kano, kuna ni Madam Lilian. Sipud kano pay idi ket kastakayon. Nailaw-anak laeng, Robert. Diak ammo kadakayo, sir. Nakapimpintas ti asawayo, ngem agbabaikayo pay la ngamin. Dakes ti kasta nga aramid, sir. Oh, ania ti ibagam, Henry? Agwinnaswastan, Tinay. Ay, nawaw. Apay a sina metten ti ibagbagam? Naamirisko a saan a maiparbeng ti kastoy nga ar-aramidek. Ket, kasanoak ngay metten, Henry? Sumapulka lattan iti lalaki a mangipateg kenka. Ne, saan a mabalin a. Sika ti ay-ayatek, Henry. Napateg met ti pamiliak kaniak. Diak kayat ti maibabain gapu kenka. Ay, saan! Saan a mabalin ti kasta a kapanunotam. Kalpasan ti amin, makiwinnaswaska kaniak? Sapay koma ta maawatannak. Nagbiddutak laeng. Kayatmo ti mapabainan, ha? Kayatmo ti maipus? Adda kenka dayta. Basta siak, diakon kayat. Isardengtan daytoy a kalokuanta. Nalpasen, nakiwinnaswasakon ken ni Tinay. Very good, sir. Panagkunam kadi, ket mapakawannak pay ti asawak. Diak ammo, sir. Saanko met nga ammo no ania ti adda iti panunot ni madam. Ala, lumugankayon ta agawidtayon, sir. Dumagasta man pay iti flower shop. Apay idiay, sir? Ania koma pay, gumatangak a iti sabong para ken ni mammo. Ah? Mayat dayta a napanunotyo, sir. Amangan no maragsakan ni madam kadakayo. Sapay la koma a, tapno mapakawannak metten. No kasta, daydiay a Tinay ti babai ti asawam, friend? Isu nga agpayso, friend. Daydiay pay laeng met a babai? Diak ammo iti asawak. Hay, unayen. Ket, ania ngay ti planom ita? Isinakon daydiay a babaero, friend. Ania? Ay, diak kayat ti sakit ti ulo, friend. Kasano ngay no agbalbaliw, friend? Mapakawanmo pay ngata? Dayta ti alanganen a mapasamak, friend. Makauma ti maaddaan iti asawa a babaero. Sabagay, kabaelam met ti agbiag nga uray awan ni Henry? Wen a, adda met bukodko a kuarta ket. Naa, ania ti ar-aramidem ditoy siledko? Addaka met gayamen, honey. Sabong para kenka. Dinak man aw-awagan iti honey. Sorry ngaminen a. Sapay la koma ta mapakawannak metten. Dimo namnamaen a mapakawanka pay. Awananka iti bain. Nailaw-anak laeng. Ti ibagam ketdi, agpadakayo a gatel. Desisionmo ti makirelasion iti daydiay a babai. Ita ta intedkon ti wayawayam, agsublika pay laeng kaniak. Sika ti ay-ayatek. Ay, agtalnaka man! Mapanka ketdi iti siledmo. Dimo urayen a maasarak kenka, ta amangan no ania pay ti maaramidko kenka. Diak ammo no ania ti aramidek tapno mapakawannak ti asawak. Irespetom no ania ti desisionna, sir. Kasano laengen no adda maam-ammona ket isukatnak? Ay, nawaw, nasingpet met ni madam. Panagkunak, dina maaramid ti kas iti pampanunotenyo, sir. Madanaganak la unay, Robert. Apay a madanagankayo? Ket dakayo met ti nagaramid iti kalokuan, sir. Ammok met dayta. Babaerokayto met ngamin, sir. Nagbalbaliwak metten. Saanen a maulit daydiay. Very good manen a no nagbalbaliwkayo, sir. Urayenyo lattan no kaano a mapakawannakayo ni madam. Ania pay ngarud ti maaramidak ngay? Awan ngamin ti nasayaat nga idden ti kinababaero, sir. Pakaisagmakan laeng dayta. Ay, nawaw! Ditay kanunongan ti kamali nga aramid. Laglagipentayo a ti panangibaga iti pudno ket makatulong iti panagbalbaliw ti padatayo a tao. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ay, nawaw! Programa a pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ay, nawaw! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite. Awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Apay a naladawka nga immay, sika Edna? Itay pay nga ur-urayenka. Ay kua, pasensiakan, kasinsin. Dimmagasak pay ngamin iti ayan ni Nana Selma. Ay, nawaw. Ita nga aldaw ti nagtulaganta. Apay a napanka pay laeng idiay? Dika madanagan, ta kontrata met ti panagdalusko iti arubayanyo, kasinsin. Di uray ag-overtime-ak tapno malpasko a dagus. Siguraduem laeng a malpas ti panagdalusmo ita nga aldaw, tapno saan a nakababain kadagiti bisitami. Wen, kasinsin, siak ti makaammo. Adda lakadko ita. Ammom metten ti rumbeng nga aramidem. Wen, kasinsin, kabisadokon dayta. Agrubbuatak ngaruden. Siguraduem a nadalus ti balay a madanonak. Ni Rica ngay? Awan pay ti kasinsinko, Manong. Dayta kadi laeng ti impaaramidna kenka? Wen, Manong. Urayek laeng ti tangdanko. Ay, nawaw. Dina pay inted ti tangdanmo? Saan pay ngarud, Manong. Amangan ket di no marabian manen daydiay. Ay ket, anusak lattan a nga urayen, Manong. Di bale, ta awan met ti dadduma a lakadko. Siak laengen ti mangited iti tangdanmo. Ha? Oh, 1,000. Ay, nawaw. Sobra daytoy, Manong. Awatem ketdin. Sakto laeng dayta. Ngamin, nalawa met ti dinalusam. Sige. Agyamanak ngarud unay, Manong. Inton maminsanto manen. Oh, agkapeka pay a, sakbay nga agawidka. Ay, makabannog la ketdin ti magmagna. Apay a narabianka, baket? Wen a ta inur-urayko pay ti gayyemko. Ni Edna ngay, diak met makita. Nagawiden a. Ay, nawaw. Apay a nagawiden, ket saanko pay a naited ti tangdanna a nagdalus? Intedkon. Ania? Intedkon a, ta ammok a marabianka manen. Apay a mannakibiangka ngamin? Dakami ngarud ti nagsarita. Kaasi met no marabian a mangur-uray kenka, baket. Ay, ket anusanna a? Mano ti intedmo a tangdanna? 1,000. Ay, nawaw. Agasem man ta 1,000. Dakkel la unay met. Naa, di bale a, ta nalawa met ti dinalusanna. Dimo makita aya? Wen a, ngem dakkel unay ngarud ti 1,000. Amangan no agruam. Immayak ta bayadak ti utangko kadakayo, Anti Isang. Intedda kadi ti tangdanmo? Wen, Anti. Inted ni Manong Morpe ti tangdanko a nagdalus iti paraanganda. Awan ti dadduma a pangusaram iti kuarta? Adu ti paggastusanmi, ngem agbayadak latta kadakayo tapno malpasen. Saanmi pay met ketdi a kasapulan ti kuarta. Agbayadak lattan, Anti. Naimbag laeng nga adda kuartak. Ala, adda kenka dayta. Umutangakto manen no agkasapulankami. Agyamanak unay ta ammom ti agbayad iti utangmo. Wen a, ta isu met ti sangkaibaga ni Tatang kaniak. Aywanan ti panagtalek dagiti tattao a nagpautang, Anti. Kasangayko inton Sabado, lakay. Ay, wen ania. Aglutotayo manen iti pansit a. Saan a pansit ti cravings ko, lakay. Makauma met ti pansit a kanayon. Ay, nawaw. No isu ti pakaanayan ti kuarta, isu a ti mailuto. Adda ti sabali a planok. Kayatko ti ag-beach. Ania? Beach ti cravings ko ita, lakay. Ay, awan budget tayo, baket. Adda budget ko. Amangan no dakkel ti magastos. Adda budget ko, kunak la ngaruden. Ken ibiroktayo met a. Ag-book tayo iti beach a nalaklaka ti entrance fee na. Kasapulantayo pay ti lugan. Di agarkilatayo. Saan a parikut dayta, lakay. Kasangaymo inton Sabado, saan kadi, Rica? Ay, nawaw, diyo gayam nalipatan, Anti Isang. Apay koma a malipatak ngay? Maglutotayo manen iti pansit idiay balayyo. Agpa-beach-ak, Anti. Ag-beach tayo met a, tapno saan a pansit a kanayon. Adda budgetyo aya? Adda a, siak pay ti kunam. Adda budget ko, Anti. Imbitadokayo ken ni Uncle Undong. Ania ngay ti pagluganantayo no bilang laeng? Siak ti makaammo iti lugan, Anti. Agarkilaka? Wen, tapno saantayo a marigatan nga ag-commute. Kasaritak ni Tata Dolfo no madamdama, ta isu ti arkilaantayo. Wen, Undong lakay, agpa-beach kano ti kaanakanta. Adda budgetda? Adda kano met. Ay, nawaw. Isu pay a paggastusanda. Isu met ti kayat ni Rica. Manotayo nga imbitado aya? Dayta ti saanko a sinaludsod, lakay. Ania ngarud ti planom, baket? Sumurotta kadi kadakuada? Wen a, no awan ti aramidenta. Imbitadota kano met a dua. Ania ti arkilaenda aya? Diay jeep wenno van? Mauray a no ania ti ibagada, lakay. Masapul nga iruarko manen ti pang-beach a kawesko no kastoy laeng. Ay, diak met makita ni Edna. Bisin sa met, Auntie. Ngem ammona kadi a nag-beach tayo? Nag-message kano met ni Rica kenkuana. Nag-reply kadi? Saanak a sigurado no nag-reply, Auntie. Basta ti kuna ni baketko ket nag-message. Dina metten dinakamat no nag-reply wenno saan. Amangan no dina nakita ti message ni baketmo. Ti napateg ket nag-message ni baketko, Auntie, tapno awan maibagada kadakami. Wen a, uray asino met, agsakit ti nakemna no imbitado ti amin, ket isu laeng ti saan. Ania ti imbaga ni Rica kenka, baket? Ania koma ti ibagana kaniak? Ay, nawaw. Kunak man no sinaludsodmo no imbitado ni Edna. Ay wen, lawlawagem met ngamin a. Ni Murphy ti kinasaritak. Ania ti imbaga ni Murphy? Nag-message kano met ni Rica ken Edna. No kasta ngarud, amangan no busy laeng da kaanakan Edna. Nalabit a kasta, lakay. O, ne, paypayapayannaka ti kaanakanta, baket. Amangan no adda napateg nga ibagana kenka. Mangantayon sa metten. Itay pay a paypayapayandakayo ken ni Uncle Undong, Auntie Isang. Ay, nawaw. Saanmi a nakita ta adda pagsarsaritaanmi. Maipapan iti ania? Ay, kua. Maipapan iti beach. Ita laeng ngamin a nakapag-beach kami. Ah, kasta aya, Auntie. Agmeriendatayo ngaruden a. Saankami pay met a mabisin, kaanakan. Ket no saankayo a nangan itay, Auntie? Mangankami a no mabisinkami. Okay. Adda ti makan iti cottage tayo. Dakayo metten a ti makaammo a mangan no mabisinkayo. Aglangoykami man met. Okay. Ag-enjoy kayo tapno sulit ti binayadantayo. Wen, Auntie, isu met laeng ti kunak. Ngimmina man ngaminen ti singirda ita. Wen ngarud, kaanakan, ngumina met aminen. Naimbag a bigatyo, Auntie Isang, kasinsin Rica. Kasta met kenka, Edna, kaanakan. Ne, apayen a kasta ti kulayyo, Auntie? Ngimmisitkayo met. Wen a, ta nag-beach kami. Libre ni kasinsinmo a Rica. Aya? Wen. Apay a saankayo nga immay, kasinsin? Wen ngarud, dakayo laeng ti awan, ket asidegkayo laeng met. Dimi met ammo a nag-beach kayo gayam, Auntie. Ania? Nag-message-ak met kenka. Amangan no dimo laeng nakita. Aya? Ket no awan met na-receive ko, kasinsin. Uray kitaem ti inbox ko. Ay, awan ammok dita. Basta siak, siguradoak a nag-message-ak kenka. Amangan met no saan a naisend ti message mo iti kasinsinmo, kaanakan. Naisend, Auntie. Na-delete ngaminen, isu nga awan ti maipakitak kadakayo. Apay a masapul nga agpammarangka, sika Rica? Ay, nawaw. Agpammarang met a sasawem, Murphy. Ti kunam kaniak ket nag-message ka ken ni Edna. Ngem dida kano met ammo a nag-beach tayo. Ha? Nakasaritak ida ken Uncle. Ni, awan ammok dita. Agindadamagka pay laeng no apay a saanda a napan, ket saanda met gayam nga ammo ta saanmo ida nga inimbita. Apay, gapu ta kasdiay ti kasasaadda? No imbitaek kadi ida ket adda met laeng ti maitulongda. Tumulongda kadi nga agbayad? Amangan met no libre laeng ti kayatda. Ay, nawaw. Ania a klase ti kapanunotan dayta? No awan budget wenno saanmo a kayat a mairanudda, idiretsom kadakuada. Dika agul-ulbod, ta adda nga agsakit ti nakemda kenka. Nag-text ni Manang Salud, lakay. Agbakasionda kano ditoy Pilipinas. Kaano? Ita a bulan kano, isu a mapantayonto idiay balay. Amangan no agpartida iti baboy. Sigurado dayta, lakay. Adda kuarta dagidiay. Mayat siguro ti trabahoda idiay ballasiw ta awan nia. Wen a, saanda nga agbayag idiay no awan ti natalged a pagtrabahuanda. Nag-text kadi ni Antim Salud kenka, Edna, kaanakan? Wen, Ante, agbakasionda kano. Mapantayonto no sumangpetda. Ibagam ken tatangmo. Wen, Ante, kayat la unay ni Tatang ta nabayag met idi naudi a nagkikitakayo nga agkakabsat. Wen ngarud, nasurok a 5 a tawen sa metten. Ania ngay ti paglugananyo, Ante? Aglugantayo iti jeep a, kaanakan. Saantayo met nga umanay iti tricycle ni uncle mo. Ken saan met a mabalin ti tricycle idiay ayan da Antim Salud. Ay, wen ania. Awan met ngamin nga agpayso ti makitak a tricycle idiay, Ante. Ibagam ken manongmo Claro ta dagasendakaminto ditoy. Sapsapaentayo tapno saantayo a marabian. Wen, Ante, ibagakto ken ni Tatang. Sadino ti napnapananyo, Anti Isang? Tallo aldaw nga awankayo ditoy balayyo. Iti ayan da Antim Salud. Saankayo met nga immay? Ay, nawaw. Nagawiden ni Anti Salud? Wen, nagawidda ta agbakasionda kano pay. Awankayo met ken lakaymo. Uray awanen a ni Manang Susana ket immaykayo koma met latta. Saanmi met nga ammo nga agawid gayam ni Anti Salud ita. Ne, saan a nag-text kenka aya? Saan, Ante. Ania? Naimbag pay ni Edna ta ammona. Siak laeng sa met ti saan a napan. Saur met ni Ante. Saan gayam nga ammo da Rica a nagawid ni Manang Salud, lakay? Aya? Wen, isu met ti kunana itay. Amangan no nalipatan laeng ni Antina ti nag-text. Ay, diak man ammo, lakay. O di, isu manen ti pagsakitan ti nakemna. Sigurado dayta, lakay. Saur ni Anti Salud, kunananto pay itay. Sika latta koma a ti nangibaga kenkuana. Mabainak met a. Maymayat no ni Manang Salud ti mangi-text kenkuana. Amangan ketdi no siak pay ti maisyu. Am-ammok ni Rica a kaanakanta, baket. Sigurado a sakitenna manen dayta. Napadasanna metten a ti kas iti inaramidna ken ni Edna a kasinsinna. Kasdiay met laeng ket ti inaramidna ken ni Edna idi nag-beach tayo. Apay a diyo imbagbaga a nagawid ni Anti Salud, Edna? Ay, nawaw. Ti ammomi a ket nag-text ni Anti Salud kenka, kasinsin. Napankayo a dakdakayo laeng. Ay, nawaw. Ne, dika agunget a, ta awan ammok dita. Ammok a, kayatyo a bukodan ti pasarabo nga insangpetda, isu a kasta ti inaramidyo. Ay na, saan a pudno dayta. Saankami nga agbibisin iti pasarabo, ania? Am-ammokan, Edna. Ammok la unay ti ugalim. Naa, siak pay gayam ti nakabasol ita. Ni Anti Salud ti i-message mo a, saan a siak ti umaymo ap-apaen. Timmangsitka? Ita, ammomon ti rikna no saandaka a pagan-ano ti kabagiam. Idi siak ti nangaramidam iti kasta, nagul-ulimekak laeng. Ita ta napadasam met, nagadu ti saom kaniak. Ay, mabusorak la unay kadagita a kabagian. Ay, nawaw. Apay manen? Nagawid met gayam ni Anti Salud. Aya? Wen, napan dagiti kakasinsin ngem didak met inayaban. Saan kadi a nag-text ni Anti Salud kenka? Awan met ti text ni Anti kaniak. Ay, ket bay-am a. Saur met ti kasdiay a. Apay nga agsakit ti nakemmo ket kasta met ti aramidmo? Ania? Ita, sabali met a tao ti nangiparikna iti ar-aramidem iti padam a tao. Ay, agtalnaka man. Pudno met, saan ngamin a nasayaat ti agpammarang. No kasangsangom dagiti kabagianyo, nakasingsingpetka kano met ken ni Edna. Ngem no dakayo laeng, Madlaw a kaguram diay tao. Ala, wenen, basolkon. Saan ngamin a maiparbeng ti kasdiay a tratom iti kabagian. Uray mamirmiraut, itratom latta met iti nasayaat a. Ay, nawaw! Napobre man ken nabaknang, rumbengna laeng met a tratuem a naimbag dagiti kabagiam. Ngamin, dayta ti nasayaat a sursuro. Kangrunaan iti amin, isu ti pagragsakan ti Dios a namarsua kadatayo. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ay, nawaw! Programa a pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ay, nawaw! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite. Awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Makireunionta man met no Martes, lakay. Mabalin latta met, baket. Makilugantayo kada Manang Andrea. Ay, nawaw. Saanen. Naa, apay a saanen? Dimo kayat ti makalibre aya? Ag-commute tayo laengen. Nakababain met kadakuada. Kanayon laengen a makilugantayo. No ag-commute ta, isu pay manen a gastos. Ken maysa, narigat ti ag-commute. Am-ammokan, baket. Amangan no agpaurayka manen. Nakababain met iti kasinsinmo a. No ania ti imbagak, isu ti masurot. Kasaritakto ni Manang Andrea, ta ibagak kenkuana a makilugantayo. Ipilitmo man ngaminen ti kayatmo. Awan met denggem a sao. Good morning, Manang Andrea. Agtugawka, kasinsin. Ania ti masapulmo? Makireunionkayo met, saan kadi? Wen, mapankami kada Nanang. Apay kadi? Makilugankami koma, no okay laeng kadakayo a. Ha? Tapno saankami a mabannog ken marigatan nga ag-commute. O, sige. Alas 6 iti agsapa nga agrubbuattayo. Ay, nawaw. Nasapa la unay, Manang. Naladaw ketdi pay ta alas 6 a. Nangruna no ma-traffic tayo. Awan met siguro traffic ita? Adda man ken awan, alas 6 latta ti rubbuattayo. Alas 6 ket addakayon ditoy balay tapno saantayo a maladaw. Okay. Basta urayendakami a, Manang. Alas 6 ngem awanda pay, baket. Ay, unayen ni kasinsin Lily. Alas 6 met ti imbagak kenkuana. Awagam man ketdi. Itay pay nga aw-awagak, ngem dina met sungbatan. Ay, nawaw, kasano ngaruden dayta? Addan da Nanang ken Tatang ngem awan pay dayta a kasinsinmo. Ay, dayta ngarud, lakay. Makaungeten ni Nanang. Ania ngata no mapantayo laengen idiay balayda? Wenen a, saanda met a sungbatan ti awagmo. Ay, makapaasar met dayta a kasinsin Lily. Kanayon laengen nga agpapauray. Kasano ket isu met ngamin ti nakairuamanna? Maminsan pay nga aramidenna ti kastoy. Talaga a makangngeg kaniak. Mudtoyen ti tulbek ti lugan ta mapantayo iti ayanda. Saanka kadi pay a nalpas, baket? Saan pay, lakay. Mabiit laengen. Ay, nawaw. 6:13. Kunak man no alas 6 ti imbaga ni Manang Andrea kenka. Ket makaurayda a, para 30 minutes laeng. Nakababain, baket. Amangan no datayo laengen ti maur-uray idiay. No dida makauray, di umayda ditoy. Na, sika la ngaruden ti makilugan, sika pay laeng ti demanding. Agraramanka met, baket. Agtalnaka man ngamin. Dinak taktaken, ta saan pay a nalpas ti make-up ko. Ag-lipstick ka latta ngaminen a. Masapul a napintasak idiay. Ammom met a reunion ti papanantayo. Dayta ti diak kayat kenka. Nakabunbuntogka nga aggunggunay. Dimo panunoten dagiti tattao nga agur-uray kenka. Ay, naimbag laengen ta immaykayo ditoy balay, Manang Andrea. Kasano met ngamin ket nakabaybayagkayo? Pasensiakan a, nag-make-upak pay ngamin. Awanen a, naladawtayon. Mabalin pay met, Manang. Sika ketdi met. Alas 9 nga agrugi ti program. Ay, ket agrubbuattayon a. Imbagak met ngamin nga alas 6 ti rubbuattayo, ngem naladawkayo met latta. Ditan agpinnabasol, Manang. Isu pay ketdi a taktak no kua. Ala, mapantayo ketdin, Manang Andrea. Ania nga oras a nangrugi ti program, Auntie Luisa? Ay, itay pay laeng alas 9 ti agsapa, nangrugikamin. Apay a naladawkayo ngamin? Wen a, ta inur-uraymi da kasinsinlili. Ay, nawaw. Saanda nga ammo nga alas 9 ti program aya. Adda met ti chat iti group chat. Imposible met a no dina nabasa daydiay. Imbagak pay kenkuana nga alas 6 ti rubbuatmi, ngem awan latta met. Naladawda latta. Dayta nga agpayso ti karigatan a trabaho ti aguray. Ay, nakunam pay, Auntie. Uray la makaunget ni Nanang kenkuana. Ay, uray asino met a. Makaunget a talaga. Nangruna no on time da. Wen a, nakasapsapada ken Tatang, Auntie. Ay, isu met la gayam a. Agawidkamin, Auntie Luisa. Sige, agan-annadkayo, kaanakan. Wen, Auntie, inton madamdama pay koma ta makiistoriakami pay. Ngem aggaganat met ngamin da Manang Andrea. Kasta aya? Wen, dida makaur-uray. Ti kunana itay ket adda kano ngamin trabahoda nga agasawa no bigat. Dayta ngarud, Auntie. Nag-file da koma pay iti leave. Saan kano a mabalin? No kayatyo, mabalin met a maturogkayo ditoy balay ti kasinsintayo. Ag-commute kay laengen a inton bigat. Ay, kua, saanen, Auntie. Ay, nawaw. Kunak man no kayatmo pay ti makiis-istoria. Narigat met laeng ngamin ti ag-commute. Isu a makigiddankami latta kadakuada. Ania ti immay imbaga ni Nanang itay awanak? Immay kano met ditoy balay? Immawag ni Auntie Luisa kenkuana, lakay. Ay, nawaw. Apay kano? Ania ti napasamak? Adda idiay ospital ti anakna a kasinsinko. Naaksidente kano iti motor. Ania? Naimbag kunam a ta nailasatna. Madama nga agpapaimbag idiay ospital ita. Bisitaentayo a. Kaano a nawayaka aya? No bigat iti malem, kalpasan ti trabahota, mabalin a sarungkarantayo ti kasinsinmo. O sige, saludsodek ngarud ken Auntie no ania nga oras ti visiting hours tapno ammotayo. Ket bisitaem ti kasinsinmo a naospital? Koma a, ngem awan met ti pagluganan. Ay, nawaw, mabalin met nga ag-commute ka. Ni Manang Andrea ngata? Dimo ibaga a makiluganka kadakuada? Makiluganak a no mapanda. Ania? Mapanak man nga agpayso iti ayanda. No apay ngamin a dimo kayat ti ag-commute a? Narigat ngarud ti ag-commute. Ken maysa, diak ammo no sadino ti nakaospitalan ti kasinsinko. Mayat no adda ti kaduak ta diak ammo ti papanak idiay. Nalaka laeng met ti agdamag, baket. Nadamagmo ti napasamak iti kasinsintayo, Manang Andrea? Wen, apay kadi? Kaano a sarungkaranyo? Inton malem, apay? Sumurotak koma met. Mabalin met, ngem alas 4 nga agrubbuattayo a. Wen a, saanko met laeng nga ammo ti papanak idiay, isu a makigiddanak lattan kadakayo. Awan met ket dakesna, basta surotem ti oras nga imbagak. Nangruna ket adda pay trabahomi inton bigat. Wen, Manang. Diak kayat ti agpapauray a, ngamin, nagrigat ti aguray. Makitam dayta. Naladaw manen ti kasinsinmo. Ugalinan sa metten ti kasta. Ay, wen ngarud, lakay. No apay ngamin nga immannugotka a makiluganna idiay, Ket ammom met ti aramidna. Imbagak met kenkuana a masurot ti oras nga imbagak. Saan koma nga agpauray. Isu la a kanayon ti maur-uray. Maruam metten. Paimportante la unay met. Ay, mapanawan a no kasta laeng ti aramidna. Ania ti imbagana aya? Urayenta kano pay biit ta agpellesen. Agrubbuatta ketdin. Agcommute laengen. Wenen a. Ania ngay ngarud ket naladaw met manen. Tapno adda pagnakmanna. Saan met a mabalin a kanayon lattan nga isu ti ur-urayentayo. Makauma met a. Nay, kunak man no napankayo idiay ospital. Awan ti pakiluganak. Da Manang Andrea ngay? Pinanawandak met ngarud. Awan ti tao idiay balayda itay napanak. Dayta ketdin. Amangan no naladawka isu a kasta. Mano a minuto laeng met. Nairuamka ngaminen iti kasta. Inton sumaruno, sapsapaem ti agsagana. Agcommute-ka lattan a. Saanakon a mapan. Saanko met laeng nga ammo ti papanak idiay. Mabalin met ti agsaludsod. Saanka met nga umel. Saanen. Basol daydiay nga Andrea. Ay, nawaw. Sabali man ngaminen a tao ti pabasolem. Ania ti imbaga ni Uncle Jonas? Ay, nawaw. Mangmangegnak kadi, Lily? Nagadu la ketdi nga ibagbagam. Apay ngamin a dika sumungbat? Itay pay a kasarsaritaka. Awan orasko a makisarita kenka. Ay, nawaw. Ania la unay aya ti pagsaksakitan ti nakemmo kaniak? Agindidi-ammoka pay laeng. Nalipatam kadi ti inaramidyo kaniak? Nailawlaw-anak laeng a napan idiay balayyo. Ah, daydiay kadi? Nagrubbuatkamin a, ta nakabaybayagka met ngamin. Basolmo, no apay a saanko a nabisita ti kasinsinta. Basolmo a, ta nakabaybayagka. Alas 4 ti imbagak kenka, saan kadi? Adda ngarud emergency. Ay, na Lily, agtalnaka man. Inton sumaruno ngamin, agtungpalka. No alas 4 ti naibaga kenka, sapsapaem ti agsagana. Dika agpaimportante. Tunggal adda papanantayo, ket kanayon a sika ti maur-uray. Pinagsasawam kano met ni Manang Andrea? Asino met ti nakadamagam? Ti kaarrubatayo a nakangngeg iti panagsaritayo a. Marites met dagita a tattao. Apay ngamin a kastaka? Awan ti basolko. Irespetom ngamin ti oras ti padam a tao. Dimo ida taktaken. Mano a minuto laeng met daydiay. Dika agsao iti kasta a. Ta no sika ti pagurayanda, sigurado a makaungetka. Ali a, kanunongam pay daydiay nga Andrea. Ay, ibagbagak laeng met ti pudno. Saan ngamin a dayta paimportante ti paglaingam. Wen, anti, ipaw-itko no bigat. Ay, wen gayam. Ania ti nagapaanyo ken ni Lily a kasinsinmo aya? Ni, ania ti kayatyo a sawen, anti? Sika ti pabasolenna no apay a saan a nakaumay idi naospital ti kasinsinyo. Ay, nawaw. Nagistoria kadakayo, anti? Wen, isu ti indanonna idi kinumustak ida. Ay, naapo, dayta a kasinsin. Basolna met laeng daydiay, anti. Ania? Ammoyo met daydiay a kasinsinko. Kanayon laengen nga agpapauray. Ay, basolna met gayam ket. Kasla ti kunana ngamin ket diyo kayat a makilugan. Ay, na, saan a pudno dayta, anti. Nagwenak met idi kunana a makilugan. Pinanawanmi laeng ta naladaw iti oras nga imbagami kenkuana. No kasta ngarud, pudno met laeng ti atapko. Isu ti ayan ti parikut. Wen, anti. Ay, siak man ngaminen ti pabasolenna. Ay, nawaw. Ay, makauma ti ugali daydiay a Lily. Ay, nawaw. Apay ni Lily, baket? Ania ti basolna kenka? Agasem, ta nagistoria gayam ken ni Auntie Luisa. Siak kano ti pabasolenna no apay a saan a napan idiay ospital. Ania? Naimbag koma a no kompleto ti istoriana. Saan met ngarud. Kasaritam ti kasinsinmo a. Wen, talaga a kasaritak daydiay. Ipagarupna siguro a diak maammuan ti kasdiay nga is-istoriaenna. Apay a siak ti pabasolem iti kasdiay a napasamak a, Lily? Wen a, ta basolyo met ngamin. Ammok a, diyo laeng kayat a makiluganak, Ta ti kayatyo ket dakayo ti bida. Ania? Madlaw met ngamin. Dika agsao a kasta, ngamin sika ti naladaw. Mano a minuto laeng met. Ay, nawaw, dikan agkalintegan. Paimportanteka met ngamin. Kanayonmo la a pagurayen da tao. Ay, dika makaw-awat. Uray sika met, managimbubukodka pay. Dimo ammo nga irespeto ti oras ti padam a tao. Inton sumaruno, gumatangka iti luganmo tapno ti kaykayatmo ti masurot. Ania? Naimbag man ta nakapasiarka, Lilay. Wen, ante, nag-commute kami. Husto a, tapno awan ti maibaga ni Andrea a kasinsinmo. Wen, ante, nakaim-imot met ngamin daydiay para makilugan laeng. Basolmo kano met ngamin. Apay a basolko? Wen a, ta dimo ammo nga irespeto ti oras ti padam a tao. Ania? No kanayon nga agpaurayka, ay awan a, talaga a maumada kenka. Nagistoria daydiay nga Andrea kadakayo? Siak ti nagsaludsod kenkuana. Ket apay nga isu ti kanunonganyo ngay? Gapu ta isuda ti baknang? Saan a kasta, kaanakan. Ti kaniak laeng ket baliwam koma ti kasta nga aramidmo. Dimo pagurayen ti padam a tao. Ay, nawaw. Kas nakunak itayen, irespetom ti oras ti padam a tao. Ta no kasdiay met ti aramidenda kenka, sigurado nga adda met maibagam. Agrubuatakon, lakay. Kunak man no alas 10 ti meetingyo. Masapaak tapno awan ti agriri. Ha? Pudno ti naibaga ni Auntie Luisa. Masapul nga irespetotayo ti oras ti padatayo a tao. Naimbag a ta nakaamiriskan. Wen, lakay, agbalbaliwakon. Diak kayat a guraendak dagiti kabagiak, ken uray pay ti padak a tao. Ay, nawaw! Dika agpaimportante. Irespetom ti oras nga imbagada kenka, ta saan met a mabalin nga isuda ti kanayon nga agadias para laeng kenka. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ay, nawaw! Programa a pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ay, nawaw! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite. Awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Ania't orasen ngem dika pay nakaluto, sika Veron? Kitkitaem a siak ti mangar-aramid iti trabaho ditoy balay. Ammom a saanta pay a namigat. Naglutoka koma pay met a. Ay, nawaw, no tinulongannak koma itay, di nasayaat koma. Ta sumungbat pay la ngamin. Kasano ket reklamoka a reklamo? Ta cellphone mo met ngarud ti dumdumogam. Dimo pay kuna a tumulongka. Ti ibagam ketdi, nakabumbuntogka. Ay, nawaw, saan a siak ti pagsasawam a kasta, a, Eman. Dimo urayen a mapunnuanak kenka, ta amangan no dimo magustuan ti aramidek. Saanakon a mangan ditoy. Mapanak lattan iti ayan ni Nanang. Ha? Kitaem a, ta amangan no agistoriaka manen ken ni nanangmo idiay. Pagbalinendakto manen a dakes kadagiti istoriam. Ania't sidayo, Nanang? Sinigang a tilapia, anakko. Apay kadi? Ditoyakon a mamigat. Ay, nawaw. Awan ti makan idiay balayyo, aya? Saan pay a nakaluto ni baketko, Nanang. Saan pay a nakaluto? Ket ania orasen? Dayta ngarud ti ibagbagak kenkuana, ngem sumungbat pay la ngamin. Ania? Nakabumbuntog la unay nga aggunggunay. Kasla dina ammo ti ar-aramidenna idiay balay. Ungtam ngamin tapno agnakem. Dika agpaabak ta sika ti lalaki. Sika ti padre de pamilia, anakko. Wen, Nanang, iti ania a gapu koma ngay nga agpaabakak? Addaak manen, Mare Nilay. Ania manen ti istoriaem, Mare Divina? Maasarak iti manugangko, Mare. Apay, ania ti dakes nga inaramid ti manugangmo aya? Nakabumbuntog kano nga aggunay, kuna ti anakko. Ania? Isu nga idiay balay a nammigat ni Iman, ta aniat' orasen ket saan kano pay a nakaluto iti pammigatda. Ay, unayen, Mare. Agraman dayta a banag, istoriaem pay kaniak. Wen a, ta siak ti masiksikuran, Mare. Simple la a banag dayta, Mare. Dikan makibiang. Ay, saan a mabalin, Mare. Kaasi met ti anakko a mabisbisinan no kasdiay laeng. Ibagam ngamin ken Eman ta tulonganna nga agluto ni baketna. Amangan met no agur-uray la ngamin ti ar-aramidenna. Ti manugangmo met daydiay, Mare Divina. Awan bibiangko kenkuana, Mare. Ay, nawaw. Apayen, Mare? Kagurgurak la unay dayta a biron. Iti ania a gapu a guraem no awan met dakes nga inaramidna kenka? Ay, basta, agburburak ti darak tunggal makitkitak ti panagruprupana. Ania? Dimo ipadlaw nga isu ti pagsarsaritaanta, a. Kasla nasingpet met ti manugangmo. Kitaem a, ket inisemannak pay, Mare. Aginsisingpet la dayta, Mare. Umayka ketdi ta mapanta iti ayan ti manugangmo, Mare. No kayatmo, di sika ti mapan. Awan bibiangko. Di uray pay isun ti kumarem. Apay a kasdiay ni nanangmo kaniak, Eman? Ay, nawaw. Kasangsangpetmo laeng ngem kasta ketdin ti saludsodmo kaniak. Wen a, ta makapaasar met ti kasdiay. Ania ti inaramidna kenka aya? Dinak panpansinen. Naranaak ida iti kumarena idiay palengke itay. Dinaka siguro nakita, a? Imposible met, a. Saan met a nalawa ti palengke tapno saandak a makita. Nakitanakto pay ni Nana Nelly. Nagadu la ketdin nga isyum, baket. Agpudnoka man kaniak. Nagipulongka kenkuana, ania? Imbagam manen a nagapata, isu a kasdiay manen ti inam kaniak. Ni, awan ammok dita. Dinak man iramraman. Ay, na Eman, am-ammokayo iti inam. Ammok ti ugaliyo a dua. Uray dimo aklonen, ammok lattan nga adda manen ti inistoriam kenkuana, isu a kasdiay. Ay, nawaw. Ay, apay a sipatennak ngay? Apay a kastoy manen ti impostmo iti Facebookmo, a? Shared post lang dayta. Tunggal agapata ket kasta ti aramidem. No saanka nga agipulong iti inam, ipostmo iti Facebook. Anianto laengen nga iti panunoten dagiti makabasbasa? Na. Ken maysa, ad-adda a guraennak ti inam no makitana daydiay a postmo. Agraman shared post, pagparikutam pay. Imbes a simple laeng ti saanta a nagkinnaawatan, padakkelem manen. Shared post lang dayta kunak met. Apay nga apektadoka la unay? Basaem man ti shared postmo. Kasla ti kayatmo a sawen, ket malaska a siak ti naasawam. Awan imbagak a kasta. Ay no, diak ammo no ania ti aramidek kenka, Eman. Ha! Isublikan san ken nanangmo. Talaga daydiay a babai, a. A sino manen, Mare Divina? Basaem ti impost ti anakko iti Facebook. Ay, nawaw. Nagpost ni Eman iti kasta, Mare? Naa, ania ti nakakatkatawa? Kasla babai met ngarud a ni Eman. Ano tunggal agapada ken baketna ket masapul nga ipostna. Aglablabes daydiay a biron. Ammok a kayatna nga anderen ti anakko. Isu a kasdiay, Mare. Kasdiay aya met ti ander di saya nga asawa, Mare? Aniat kunam, Mare? Ay, kua. Ay, awan, Mare. Ay, law-ankon. Mapanak pay man iti ayan daydiay a biron. Nay, kitaem a, Mare. Amangan no mapanka idiay ket agiskandaloka. Kasla pakaragsakamto met ngamin no agapa dagiti dua. Ni, dakayo met gayam, Nanang. Naimbag nga aldawyo. Awan ti naimbag iti aldawko. Ah? Ay, nawaw. Apay kadi, Nanang? Apay, ania ti ar-aramidem iti anakko? Ha? Aniat kayatyo a sawen, Nanang? Apay a nagadu ti reklamona maipapan kenka? Dimon sa met as-asikasuen ti asawam? Ni, saan a pudno dayta, Nanang. Ti diak pay kayat, feeling boss ka la unay. Ania? Saanko a pinadakkel ni Iman tapno adda ti an-anderem. Ay, nawaw, tapno ibagak kadakayo, saanko nga an-anderen ti anakyo. Isu ketdi a ti feeling boss ditoy balay. Dina ammo ti tumulong kaniak. Immay ni nanangmo ditoy balay itay. Ay, nawaw. Awan ammok dita. Saanko met a kontrolado ni Nanang. No adda man ngamin ti saanta a nagkinnaawatan, ket saan a masapul nga i-post mo wenno istoriaem kenkuana. Apay a paritannak nga agistoria kenkuana ket inak met daydiay? Wen a, ta ik-ikkanna met ngamin iti dakes a kaipapanan. Uray saanka nga an-anderen ditoy balay, ibagana ketdi nga anderka kano. Kas nakunak itayen, awan ammok dita. Idiretsom ken ni Nanang no adda parikutmo. Sika ti makagapu no apay a kasdiay ti inam kaniak. Uray simple a saanta a nagkinnaawatan ket padakkelenna ketdi. Daytanto met agipulpulong ti ammom. Ania? Ibagam iti inam a saan a siak ti kalkalabanenna, ta amangan no adda maisawangko a dina magustuan. Dika met makaisem, Biron, anakko. Adda kadi parikut? Hay, marurudak la unay iti katugangak, Tatang. Ay, nawaw. Apay ti katugangam? Adda kadi inaramidna a dimo nagustuan? Mannakibiang la unay, Tatang. Ania? Tunggal adda saanmi a pagkinnaawatan ken ni Eman ket agipulong ken nanangna. Daytoy met nanang mannakibiang, padakkelenna met ti issue. Ibagam ken ni lakaymo a no adda diyo nagkinnaawatan, saan a masapul nga idanonna iti inana. Ay, awan ti denggen ni Eman a sao, Tatang. Ket kasano ngaruden dayta? Addanto masungbatak no kastoy laeng, Tatang. Ay, madi a, anakko. Irespetom latta ti katugangam. Kasano nga irespetok ti kasdiay, Tatang? Kasla pakaragsakanna no agap-apakami iti anakna. Adda man saludsodek, Nana Nelly. Ania dayta, anakko? Ammok a nasinged a gayyemyo ti katugangak. Ah, ni Mari Divina. Wen, Nana. Apay ni Mari Divina? Kayatko la a maammuan no imarmaritesnak kadi met kadakayo. Ah, ay, kua, Veron. Ibagayo ti pudno kaniak, Nana. Sigurado nga adda naistoriana daydiay kadakayo. No ania man ti parikutyo iti katugangam, dakayo ti agsarita, balasangko. Diak kayat ti mairamraman iti parikutyo. Narigat met ngamin a kasarsarita ni Nanang. Gagangay siguro ti bumaket. Anusamon a? Hay, maibus a dagus ti anus no kasdiay ti katugangan, Nana. Mari Nilay. Nay, Mare, no maipapan manen iti manugangmo ti umaymo istoriaen kaniak, pangngaasim, uray dimon ibaga. Ay, nawaw. Apay a kasta metten, Mare? Ay, diak kayat ti mairamraman iti gulo ti pamiliayo, Mare. Istoria laeng met. Kayatko laeng nga ibaga kenka, ta bareng maksayan ti rurodko iti daydiay a babai. Kinapudnona, immay ti manugangmo ditoy balay itay. Apay nga immay ditoy? Agim-imbestiga a. Sikanto met ngamin, Mare. Ania? Kaykayatmo a pagap-apaen diay dua. Naggapukan sa met iti ayanda, Veron, kabsat. Husto ka, kabsat. Kinumustak laeng ti anakko. Adda ngamin ti dida nagkinnaawatan iti katuganganna. Wen ngarud, narigat ti kasdiay. Kumarem ni Divina, saan kadi? Wen, gayyemko daydiay. Talaga kadi nga ugalina ti kasdiay wenno agul-ulbod laeng ti anakko? Ni Mari Divina ti ayan ti parikut, kabsat. Ania? Uray siak, bagbagaak met ti kumarek, ngem itultuloyna met ti ar-aramidenna. Kasla pakaragsakanna nga agap-apa diay dua, Imbes a bagbagaanna ida, saan, ta karkaruenna ketdi. Unayen ti kasta a galad ti katugangan. Isu a saantayo a mababalaw ni Veron, ta kasdiay ngamin ti ugali ni Divina. Sairo no dadduma. Nakasaritak ni Nelly, ket ugali kano gayam ti katugangam ti kasdiay. Dayta ngarud, Tatang. Isu a saan met a malmalpas ti apami nga agasawa, ta kasdiay ti katugangak. Suroanna pay ketdi iti dakes diay anakna. Dimo latta ikaskaso, anakko. Makabasbasolka laeng no kasta. Ay, saan, Tatang. Talaga a masungbatak daydiay no mapunoanak, kunakto met. Wen a, ngem ibagam iti nasayaat, dika makiapa. Depende a, Tatang. No sairo a, ket sairoak met. Ay, unaykan, saan a malpas dayta nga issue no awan agpakumbaba. Addaka manen. Apay, nagapakayo iti asawam? Sairoka kano, Nanang. Ania? Siak ti sairo? Isu met ti ibagbagana. Ay, nawaw. Talaga a tumangtangsit ta asawam. Wen ngarud, Nanang. Natureden a sumungsungbat. Saanko met a maungtan, nangruna ket iranana no adda ti katugangak idiay balay. Ikkam iti pagnakmanna a. Wen, Nanang. No masapul a sipatem tapno agbuteng, aramidem. Unayen ti asawa a kasta ti galadna. Amangan no baybay-am ket ad-adda a tumangsit. Ania ngay, nagawiden ni tatangmo? Apay manen? Ania ti kunam idi naminsan? Sairo ni nanangko? Wen a, ta imbes a bagbagaannaka, suroannaka ketdi iti dakes. Annayko! Apay nga agkabilka ngay? Dayta ti insuro ti inam? Tumatangsitka nga agpayso a. Wen a, ta aglablabbeskayon. Kurang pay, ha? No naumakan kaniak, agsinata laengen. Saan a bale, ta awan pay met anakta. Ania? Tapno awanen ti adu a saoyo iti inam, isu met laeng a dika mapangnamnamaan, agsinatan! Nakitam ti ngiwat ti manugangmo? Wen, Mare. Kasdiay ti insurom iti anakmo? Kabilenna ti asawana? Saan met, Mare. Ay, nawaw. Dika man feeling inosente, Divina. Ammok ti ugalim. Saan met a siak ti nangdanog iti manugangko. Dinanog ti anakmo nga awanan panunot. Aniat kunam, Mare? No nagapada ngamin nga agasawa, saantayon a makibiang. Ta amangan no karkaro a dumakkel ti issue. Tumangtangsit met ngaminen, Mare. No sairo ti katugangan, ay talaga a tumangsit ti manugang, Mare. Isu a sika, agsingsingpetka. Ti laengen pagsayaatanda ti isurom. Lumaban met ni baketko, Nanang. Agpasensiaka lattan kenkuana, anakko. Nakitak ti ngiwatna a dinanogmo. Ania? Kammali ti kasdiay, Iman. Ket no dakayo ti nangibaga nga ikkak iti pagnakmanna. No adda ti parikutyo nga agasawa, pagsaritaanyo lattan a dua. Apay a kasta metten ti ibagbagayo kaniak? Tapno maliklikan ti riri. Diakon kayat ti makibiang iti apayo nga agasawa. Ta nay, ibagada metten a sairoak a katugangan. Manen? Agbalbaliwka metten, Iman. Tulongam ketdi ni baketmo. No adda ti diyo nagkinnaawatan, dikan ag-post iti Facebook. Ita man pay a nakaul-ulimekka, sika, Eman? Apay kadi, baket? Ket no inaldaw a napudot ti ulom kaniak idi? Saan itan. Maikawaak a. Narigat met no inaldaw nga agap-apata. Ay, agdramaka man a kunakon. Pudno ti ibagbagak, baket. Pasensiakan, nagbiddutak iti kallabes. Ikkannak iti maysa pay a gundaway, baket. Siguraduem laeng a saanen a makibiang ti inam. Wen, baket. Saanen a makibiang ni Nanang no adda parikutta. Masiguradok dayta. Ay, nawaw! Saan a ti kinatangsit ti isurotayo kadagiti annaktayo. Suroantayo ketdi ida nga agaramid iti kinaimbag. No adda dida nagkinnaawatan iti asawana, bay-antayo nga isuda ti mangsulbar iti parikutda. Ket no talaga a dida kabaelan a sulbaren, Idiay tayonto metten a makibiang. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ayna wow! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ayna wow! Programa a pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ayna wow! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite. Awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ayna wow! Agrubbuatakon, lakay. Ayna wow. Kasta ti kawesmo a makimiting? Wen, lakay. Adda kadi parikut? Panagkunam kadi ket maibagay kenka ti kasta a kawesmo? Ha? Agkitaka iti sabali a badom dita, ta agpeleska. Nakababain ti kasta a kawesmo. Awan met makitak a madi iti badok. T-shirt ken slacks laeng met ti insuotko, lakay. Basta, agpeleska. Diay koma disente a kitaen a. Naa, saan met a revealing ti kawesko, lakay. Saan ngarud a makaay-ayo iti mata. Ania? Awanen ti adu a sao. Agpelleska ketdin. Anianto laengen ti panunoten dagiti kalugarantayo no kasta ti kawesmo a rummuar? Amangan no panunotenda a baybay-anka. Ala, wenen, agpellesen tapno awan ti adu a saom. Amangan no saan a pagayatan ti Dios ti kasta a kawesmo. Kunamto manen kaniak nga uray presentable met ti insuotko. Ayna wow, apay a kasta ti kawesmo, Mare Christy? Oh, apay kadi, Mare? Nagbara ti panawen, ngem nakajaketka ketdin iti napuskol. Isu met ngarud ti kayat ni lakayko, Mare. Ay, unayen dayta nga asawam. Amangan no inramanna manen ti Dios. Ay, dandani, Mare. Ay, diak ammo no relihioso nga agpayso, wenno ar-aramatenna laeng ti nagan ti Dios tapno kasla isu ti kangangatoan ken kalalaingan. Ay, diak man ammo iti asawak, Mare. Adu ti am-ammok a relihioso ngem saanda met a kasta. Saanda a nakalaslastog nga agsasao. Nakunam pay, Mare. Ni lakayko laeng man ti kasdiay. Kayatna kano nga ibingay ti sao ti Dios. Ngem, hay, diak ammo, Mare. Ituloytanto ti agistoria kalpasan ti meetingtayo, Mare. Agrubbuatta ketdin tapno saanta a maladaw. Ginatang met gayam ti anakyo ti daga nga ilaklakoda idiay amianan, Tata Rino. Wen, nakong. Ken madama nga agpatpatakderda iti balayda idiay. Wen ngarud, nakitak ti post ni Miriam iti Facebook. Ay, impostna gayam. Wen, Tata, kamaudiananna, nagbunga metten dagiti sakripisiona. Adu met ti nagdalananna, a, sakbay a nagatangna daydiay a daga. Wen ngarud, Tata, dakaminto ti sumaruno. Iparinobitmi met ti balaymi. Ay, wen a, palawaenyo pay a. Kasta met laeng ti planomi, Tata. Ania ngaminen ti gatangenyo? Sardinas koma. Makasidsidaak metten iti sardinas. Ania a brand ti kayatyo, Tata? Komporme ditan. Agpapada met laeng amin a sardinas. Apay kano met a kastoy ti ipopost ti putot ni Tata Reno? Ayna wow, ania ti impostna aya? Ti balay nga ipatpatakderda a. Ay, ket bay-am a ta ipostda, kukuada ngarud. Apay, masapul kadi nga ipostda amin? Na, apay a kasta manen ti panagsasaom? Maiparbeng ngarud ti kasdiay. Pagayatan kadi ti Dios ti kasdiay? Iramanmo man ngaminen ti Dios. Sabagay, ania ngamin ti ammo dagita, ket dida met agbasbasa iti Biblia. No agsasaoka, kasla sika ti kangatoan. Pagayatan ngata met ti Dios ti kasta nga aramidmo, ha? Basta siak, am-ammok ti Dios, maysaak a namati. No umapalka, dimo iraman ti Dios. Self-righteous ka met a maysa. Ti damagko ket adda kano pay met balance ni Miriam, Tata. Wen, pudno ti nadamagmo, Alex. Apay ngarud a masapul nga i-postna iti Facebook no saan met gayam a fully paid? Dika maawatan, barok. Saan a maiparbeng ti kasdiay nga aramid, Tata. Saan a maiparbeng ta saan a pagayatan ti Dios, kasta kadi. Ammoyo met la gayam. Apay a diyo bagbagaan ti anakyo? Asinoka koma a mangibaga iti kasta? Mamatiak met iti Dios, ngem saanko nga ipanpannakkel dayta. Saanko nga uk-ukomen ti padak a tao. Diyo ammo ti lawlawatenyo, Tata. Saantay nga iraman ti Dios kadagiti killo nga aramidtayo. Diak man ammo kadakayo. Dakayo la ngaruden ti matultulongan tapno saankayo a mayaw-awan. Kastakayo pay met. Ania ti nagsaritaanyo iti daydiay nga Alex, Tata Rino? Nagadu manen a iti bagbagana. Apay kano manen? Isyu kenkuana ti daga ken balay nga ipatpatakder ti anakko. Ay, nawaw. Kasano nga isyu? Saan a pagayatan ti Dios, kunkunana manen, Tata. Ammomon a. Ay, nawaw. No agsasao met dayta a tao. Madlaw a saan a naragsak kadagiti naragpat ti padana a tao. Ti kayatna siguro a ket isu ti bida. Pudno la unay dayta, Tata. Usarenna pay ti Dios. Aramidenna ti amin tapno isu ti istaring. Bareng agnakem koma metten a. Maasarak met ngamin iti panagsasaona no maminsan, ta kunam la nasino. Namati ti kunana, ngem nakalaslastog nga agsasao. No para kaniak, ket peke daydiay nga Alex, Tata. Saan a kasdiay ti adda iti Biblia. Saan a kasdiay ti aramid ti pudno a namati. Sika manen ti pagsasaritaan dagiti kalugarantayo. Apay kano manen, Nanang? Wen a, ta feeling superior ka kano nga agsasao. Ay, nawaw. Asino ti nangibaga? Isuda. Ania? Dakes kadi aya ti mangibinglay iti sao ti Dios ita a panawen? Saan met ketdi a dakes. Ngem no sobraam met ti agsao, sabali metten a saritaan dayta, anakko. Dida la kayat ti makorektar dagiti a tattao. Awan ti karbengam a mangukom iti padam a tao, anakko. Ar-aramidek laeng met ti ammok a husto, Nanang. Saanyo koma met a tagidaksen dayta, a. Na, apay a kasta ti kawesmo, Lene? Adda kadi parikut, Alex? Ti paldam ti parikut. Naimbag man ta immannugot ni lakaymo a kasta ti isuotmo. Ay, nawaw. Awan met makitak a madi iti kawesko. No namatika a kas kaniak, maawatam ti kayatko a sawen. Knee level met ti paldak. Saan met a revealing. Ay, awanmon. Kaasika met no palubosannaka ni lakaymo. No istriktoka la unay ken ni baketmo, dinakam iramraman ken lakayko. Sabagay, ania koma ti ammo ni lakaymo maipapan iti sao ti Dios? Saan a gapu ta agul-ulimekkami laeng ket saankami a namati iti Dios. Saankami laeng ngamin a kas kenka a nalastog nga agsasao ken us-usarenna laeng ti nagan ti Dios. Ay na, Leni, agbasaka man iti Biblia tapno ammom ti tangtang-abem. Mangngeg idiay balay ti nagsaritaanyo ken Alex, Leni. Wen a, ta nakapigpigsa met ngamin ti saona daydiay, Tata. Ay, pagparikutanna la aminen. Ammom met daydiay a lalaki. Relihioso kuno. Kasdiay aya ti aramid ti namati, pakibianganna amin. No nadalus ti intensionna, ibagana iti nasayaat kadatayo. Dina mapanunot dayta a, ta ti ammona ket isu ti kalalaingan, isu ti kangangatoan. Pagbalinennatayo payen nga ania. Isu a katawaan ti dadduma a kalugarantayo ti ibagbagana, ta sinobraanna met ngamin. No agsasao, kasla nadalus. No ukomenna ti padana a tao, kasla perpekto. Sapay la koma a ta maamirisna metten dagita a biddutna. Ammom, Mare, maasarak la unayen ken ni lakaymo. Apay ni lakayko, Mare? Kunam lan asino a kangatoan no agsasao. Agraman biagmi ken ni lakayko ket pakibianganna. Pagparikutanna la amin a banag. Ania? Nakitana ti kawesko idi naminsan, ket nagadu ti saona, ket presentable met ti kawesko iti daydiay nga aldaw. Kagurgura ti Dios ti kasta, kunana manen, Mare? Kasla kasdiay met laengen a, Mare. Ay na, talaga a mangibabain dayta nga asawa. Ipagarupna a perpekto. Wen ngarud, Mare, pagbalinendakami metten nga ania iti kasdi a panagsasaona. Kas kenkuana, namatikami met iti Dios. Ay, sabali ngarud met ti ugali daydiay, Mare. Siak payen ti agmain iti kasta nga aramidna. Saan a masapul a pakibiangam ti biag ti padam a tao, sika, Alex. Pakibiangan? Saan met a? Saan laeng a ni Mare Leni ti nangaramidam iti kasdiay. Kaaduan kadagiti kalugarantayo ket adu ti reklamoda kenka. Saan la ngamin a namati dagita, isu a kasta, dida maawatan ti ibagbagak. Ay, nawaw, pagkunaam met a saanda a namati. Madlaw met iti garawda. Naa, dimo ammo ti lawlawatem, Alex. Ammok ti ibagbagak, ania. Ibingbingayko laeng ti naadalko kadakuada, ngem dida met kayat ti dumngeg. Kasano koma a patiendaka, ket kasta met ngarud ti wagasmo? Nalastogka no agsasaoka. Pagan-anoda koma a denggen ngay ti nalastog a kas kenka? Siak pay gayam ti nalastog? Wen a ta dimo met ammo ti pagluglugaram. Mangibabainka la unay met. Panagkunam kadi ket maragsakan ti Dios kenka no kasta ti aramidmo? Sadino ti papanam, Reno, kabsat? Iti ayan ti anakko idiay amianan, kabsat. Ah, nalpasen ti balayda? Wen, nalpasen. Kaano ngarud ngay ti house blessing? Awan pay met nadakamatda. Saanko pay idi a nakasarita, ta addada pay laeng idi simbaan. Mayat dayta. Naragsak ti biag no adda Dios iti biagtayo. Pudno la unay ta nakunam. Ay, wen gayam, bagbagaam man diay anakmo, kabsat. Ah, apay ni Alex? Wen a ta self-righteous met. Kanayonna nga ibaga a namati, ngem basura met ti rumrummuar iti ngiwatna. No apay ngamin a pagparikutanna amin a makitana. Agbalbaliwka man, Alex. Ania? No kayatmo nga ibingay ti sao ti Dios iti padam a tao, aramidem dayta babaen iti nasayaat a wagas. Dika agsao a kasla sika ti kangatoan ta nakababain. Nagipulongda man siguro kadakayon. Pudno met ngamin ti ibagbagada maipapan kenka. Dakes gayamen ti mangibinglay iti sao ti Dios. Ita laeng a naammoak a. Saan a dakes no kayatmo nga ibinglay ti sao ti Dios iti padam a tao. Ngem dimo ngamin sobraan a. Dika agbalin a feeling perpekto. Kaaduan kadagiti kalugarantayo ket non-believer, nanang. Isu a kasta, sakitenda no adda maibaga kadakuada. Ay, talaga a makangngegka ta kammali met ngamin ti ar-aramidem. Agbalbaliwka tapno saandaka a katawaan ti padam a tao. Apay koma nga agsakit ti nakemmo ket pudno met ti imbaga ni Nanang? Maysaka met, Christy. Ay, nawaw. Talaga kadi nga awan denggem a sao? Ipagarupmo a kanayon a sika ti husto? Kasta ti namati nga ipanpannakkelmo? Agtalnaka man pay. Makarengrengka met. Dimo kayat a mangngeg ti ibagbagak ta ammom a kammalika. Pangngaasim man. No talagaka met laeng, isurom ngamin babaen iti nasayaat a wagas. Dika agsao a kasla perpektoka, ta kasano a patiendaka no kasta ti aramidmo? Uk-ukomem ti padam a tao. Adu manen ti impost ti anakyo iti Facebook, Nana Tonia. Ay, talaga nga awan denggenna a sao. Maipapan iti Dios met ti ibagbagana, Nana. Agkalintegan man ngaminen, a. Kayatyo a buyaen, Nana? Saanen, balasangko. Nakababain la ketdi ti kasta. Ibagayo a ta agbasa manen iti Biblia, Nana. Nangato la unayen ti panagkitana iti bagina. Kasla perpekto. Wen, bagbagaakto manen no mapanak idiay balayda. I-delete mo man dagiti in-post mo iti Facebook, Alex. Iti ania a gapu nga i-delete ko, nanang? Agingga kadi ita, ket dimo ammo no apay a kasdiay dagiti kalugarantayo kenka. Awan ammok a basolko, ania? Ay na, dika man agindadalus. Ammom no ania ti inaramidmo a dida nagustuan. Dayta a panagsasaom ti parikut, Alex. Ay, nawaw. Oh, adda ginatangko a Biblia para kenka. Ha? Ay, an-anuek koma met dayta, nanang? Agbasaka manen. No adda ti dimo naawatan, agsaludsodka. Tapno saanmo manen a ma-misinterpret dagiti mabasbasam dita. Ania? Mayat ti isemmo ita, a, Mare Christy. Wen a, ta mano a bulanen nga awan ti isyu ni lakayko, Mare. Ay, wen ania. Awanen ti nangngegko nga istoria maipapan kenkuana. Saan metten a kumkumporme ti ipupostna iti Facebook, Mare. Ay, ket very good a no nagnakem metten, Mare. Sapay la koma ta tuloy-tuloyen daytoy, Mare. Agbain met siguron, Mare. Talaga nga immasenson ti biagyo a, Tata Reno. Ania ti kayatmo a sawen, Alex? Nakitak ti lugan nga impost ti putotyo. Gimmatangda gayam ti luganda. Ay wen, narigat ngamin ti biahe iti ayanda. Isu a napilitan a gimmatangda. Husto a, tapno adda service-da. Wen, adda pakiluganan a mapan makimisa. Saankayon a mabannog a magmagna, Tata? Makadlawak a. Ha? Awan metten ti insawangmo a negatibo maipapan iti luganda. Ha? Deserve-da ta nagagetda, Tata. Sika kadi dayta, Alex? Ni Tata Reno met. Siak daytoy, ania? Brand new Alex, Tata. Ay, nawaw! Kas namati, saan a dakes no isurotayo ti sao ti Dios iti padatayo a tao. Ngem koma, ibingaytayo babaen iti nasayaat a wagas. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel-tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay.